Það verður að viðkynast og ætti reyndar ekki að koma mikið óvart að Emil Hallfreðsson kom ekki hingað sem gestur því ég dáist svo mikið að hæfileikum hans í fótbolta. Ég vissi skammalega lítið hans feril fyrir þetta viðtal og hvað þá fyrir EM og HM fíaskóið í kringum íslenska landslið. Það fyrsta sem ég sá á Emil var ekki á fótboltavellinum heldur í atvinnumennunum okkar 2 árið 2016 þar sem Auðun Blöndal heimsótt hann til Ítalíu og gaf áhorfendum innsýn í líf Emils og fjölskyldu. Það auðvelt að líta upp til atvinnuíþróttamanna sem hafa klifið upp í efsta prósent sinnar íþróttar. En það var eitthvað við framkomuna á hóværðina sem Emil gaf af sér í þættinum sem gerði að verkum að hann hefur alltaf verið í haustnum á mér við fólk sem langar að fá tilminninga í viðtal. Það vildi svo þannig til að Emil átti leið til Íslands með landsliðinu og gaf sér tíma til að stökkva af hótelinu í landsliðs hótelgarðanum að sjálfsögðu og hingaði í stúdíóðu til mín. Ætli að sé ekki hugafarið sem hann með sem heilla svona mikið. Eins og hann kom sjálfur að þá var hann örugglega ekki félagslyndasti strákurinn í bekknum á sínum unglingsárum. Hann drakk ekki, borðaði hollt, mætti sjálfur á aukaæfingar, lét ekki sjá sig á böllum og pældi ekkert í stelpum. Það virðist vera þema í gegnum ferilinn hjá Emil að þegar eitthvað gengur ekki upp, eitthvað fór ekki eins og það átt að fara eða hann langaði að færi, það væri lausnin bara að leggja meira á sig, hvort sem það var að koma Hellas Verona frá C-deildinu upp í A-deildina á Ítalíu eða býta í það súra epli að fá ekki að spila með íslenska landsliðin á EM og vera síðan valinn besti leikmaður landsliðsins á HM tveimur árum setna af fótbolti.net. Fyrir mér það æðsta viðurkenning fótboltamanns. Ég veit ekki neinn annan fótboltafjölmiðil en fótbolti.net svo ég horfa á það sem mikinn heiður og viðurkenningu fyrir velunin störf hjá Emil að vera valinn besti leikmaður liðsins af fótbolti.net. Það greinilega bara ekki option að kenna öðrum eða gefast upp. Eitthvað sem við öll mættum taka okkur til fyrirmyndar í daglegu lífi nema þegar það kemur að nýjum íbúðum og ljósaperum. Það í lagi að gefast upp ef ljósin virka ekki í íbúðinni þinni. Það færi bara pappaðinn eða annan forráðamann til að sjá málið og býrði í myrkri þangað til. Annars gefurst þau ekki upp. Út október og nóvember er tilboð á Joe and the Juice stöðum höfuðborgarsvæðisins fyrir hlustendur podcastins. Kaffi og skot á 500 kall. Þú velur kaffi eða eiginvali, americano, ice latte, cappuccino, purple latte með háramjólk eða uppáhölling. Hvað sem hugurinn gyrnist og svo engifer eða turmeric skot á 500 kall. Svona læti. Á fundum út allan bæja að prúta við hinn og þessi fyrirtæki til að minnka mánaðilegu útgjöld hlustanda þáttarins. Þetta er enda mjög heimilslegt fyrirkomulag. Það engin afsláttakóði sem ættir að nota eða takki sem þú ítir á. Segir bara við starfsmanninu ættir að fá kaffi og skot á 500 kall því þú hlustar á podcastið og þau græða það í snadri. Tilboðu gildir á öllum stöðum höfuðborgarsvæðisins, Laugavegi, Kringlunni, Smáralind, Lágmúla og Vörklaslaugum. Úff, henda sér í ræktina og engi fyrir skot eftir á. Origo létu mig hafa prentara daginn. Hann heitir Canon Selfie. Ekki, S-E-L-P-H-Y, Selfie. Og mjög lítill og nettur. Það lítill og nettur að amma mín gæti haldið þetta sér fyrsti iPhone. Ég myndi treysta mig til þess að ljúga því að henni. Þú smellir bara blekhylki og pappír í prentaran og svo komið að besta hlutanum og ástæðanum fyrir það mér finnst það í alvörinu gekkju og græja. Prentari er bara prentari, við höfum það alveg á hreinu. En prentari fyrir mér er einhver hlunkur sem þú tengir með USB-snúru við tölvunaðina og installa drive næsta hálftíman til þess að komast að því að you know, Microsoft Word styður ekki eins og típa prentara og enda bara því að prenta ekki neitt út. Hvað á ljósmyndir? Það eru allir gangandi með fáránlega góða myndavél í vasanum, takandi myndir af öllu sem gerist, með engar áhyggjur af því hversu marga myndir maður tekur á hverju einu augnabliki. Þegar ein ljósmynd er pretty much orðin verðlaus. Man er sami gæðin, maður laðið sig ekki fram við að taka myndina og maður lítur eflaust aldrei á hann aftur. Þetta þarf ekki að vera svona og gömlu albúmin eru bestu dæmin þetta. Að fletta í gegnum gömul ljósmyndalbúm og sjá sökkaða myndir af sér sem eru samt hlaðnar einhverjum tilfinningu því hver og ein mynd á sér stað í albúminu og er ekki bara eitthvað sem maður getur kallað upp hvenær sem er á skjá sem þú horfir á hvort þið er allan daginn. Ég vona að einhver sé að tengja við þessa pælingu. Þú frekar óþægilegt ef allir að hlusta á þetta og bara eitthvað að ég fer nú samt alveg reglulega með myndir í framköllun. Ég hef allan ekki gert það. Þú getur tekið mynd og prentað hana þráðlaust beint úr símanum og hún skilar sér í sjokkrandi góðum gæðum út úr þessum litla handhæga prentara. Það geta allir prentað úr prentaranum. Það þarf ekki að setja upp neinar stillingar eða tengjast honum sérstaklega. Ég tók bara upp síma minn, tók mynd, ítt á print og prentarinn hlýddi. Þetta er geggja konsept, sérstaklega í partíum eða afmælum. Allir í partíinu geta tekið myndir og prentað út yfir kvöldið og morgunin eftir situr uppi með ógeðslega mikið af flöskum sem þurfa að fara í endurvinnsluna og stafla myndum frá kvöldinu. Allar teknar af mismunandi aðalum úr mismunandi símum. Canon Selfie í netverslun.is. Checkið á þessu og bring back ljósmyndir. Herra, ég held við þurfum að hleypa næsta viðmælanda að. Hann er komin hingað í guðs nafni og ætlar að slá á einu kjaftasöguna sjálfan sig. Emil Hallfreðsson, gjörið svo vel. Emil Hallfreðsson, ertu hjartanlega velkomin í podcast þátt. Takk fyrir það. Hvernig ertu? Ég er bara mjög góður. Ég. En þú? Ég er rosalega góður, takk fyrir að spyrja. Þú mætir hingað í landsliðs, ekki treyjunni, en landsliðs galla, alltaf hana. Já, svona hótelgallan. Hótelgallan. Við þurfum að vera í þessu. Ég var að pæla hvort þetta
koma, þú veist, borgarlega klættur eða, þú veist, þannig hugsaði að ég vera svona, þykist við einhver landslíska eina. Þú tekst mjög vel til, hérna, af hverju eru þið í hótelgalanum og af hverju til honum núna? Já, því við erum bara hérna, sem sagt, samankomnir fyrir hennar landslíkin á mánudaginn og þegar við erum saman þú eru alltaf að vera á hóteli og vera allir eins klættir og vera svolítið svona professional, sko. Þannig að þetta er eina skildun. Ok, þannig að þú ert að gista á hóteli þessa dagana? Já, ég gisti með Birki Bjarna. Þeir eru herbyggisfélagar? Þeir eru herbyggisfélagar, sko. Þannig að vera það margar ára, þannig að mjög fínt, sko. Við erum kallmann alltaf herbyggi og það er margar ýmsum vannur. Já, hljómaður. Þú vorst að segja mér hérna rétt á þann að þeir á Ítalíu var líka svolítið að vinna með að láta ykkur gista á hótelum. Já, það er svona strangara hótelreglur á Ítalíu. Það er meira svona, þau eru maður alltaf daginn fyrir leik á hótel og það er bara svona upp á ná smá stemningu og, en þegar gengur illa þá erum við settið bara heilu vikuna, eða vikurnar og hérna án þess að með að fara heim eins og einhverjur litli skólakrakkar. Það er bara einhverjur einangrun. Já, eiginlega, þú veist, ég er ekki heila að sjá þetta gerast annars það eru svona öðru vinnustöðum en þú veist, einhverju öðru vinnum að maður er ekki að fara heimtíðin eftir að gengur illa í vinnun en þetta er einhverju, þetta er mjög skrítin hugsun áttur. Já, svolítið spes. Já, mjög. En eru það að tala um, þú veist, hvað ertu að spila marga leiki í mánuði á Ítalíu? Við spilum svona fjóra til fimm. Þannig þetta er svona einn í viku? Já, en ég er svona, já, einn úr á lögatum og sunnudum. Lögatum, ég er eiginlega aldrei heim helgar, má segja. Já, út að það vartu á hóteli? Já, það er sem sagt hótur, ást, æfingur lögati, bent á hótel, leikur sunnudi, svo við komin heim á sunnudaskvöldi. Þannig að... Sýnlega þetta að finna í koncept? Já, þetta er, mér finnst svo sem að, ég þrauka, maður þraukar þetta alveg, þetta er bara, þú veist, helgin, þegar þetta fara að koma heila vikan, sko. Já. Á þessum við sjá fjölskyld og bönn og þá er þetta árið svolítið svona þungt. Já. Ef við förum aðeins yfir, það er búið að vera svolítið margt í gangi, hvað var það, íslenska fótbolta núna, síðustu, hvað, 2-3 ár, eða ekki? Jú, allavega. Hvernig er þetta búið að vera leggjast í þig, að vera svona ótrúlega mikill miðpunktur bara umræðu á Íslandi? Já, bara, þetta er eiginlega bara búin að vera ótrúlega skemmtilegt, myndi ég að segja. Já. Þetta er kannski eitthvað sem að maður bjóst ekki beint við fyrir nokkrum árum. Hú veist, ég er alltaf búin að vera í hvað landsliðin í yfir 12 ára eða eitthvað með einhverju smá pásu og eitthvað svona. Já. Og hérna, kannski byrjun landsliðsferðisinn, þá kannski bjóst ég ekki við að við myndum fara á EM og HM. Það er svolítið svona, já, mér varst það svolítið langsótt. En hérna, það er náttúrulega bara ótrúlega skemmtilegt að fá að taka þátt í þessu og hú veist, vera stór partur af þessu. Þannig að, eins og þetta er búin að vera mikið ævintýri. En á hvaða tímapunkti kemur svona upp svo trú að bara herra, ok, við erum kannski að fara á þessi stórmót? Held að sé svona smá þegar Lars kemur inn í þetta og hann kemur bara með eitthvað svona ákveðið koncept og ákveðna jákvæðni og breytir ákveðnu vinnureglum og þú veist hefur sjálfur ákveðna reynslu að fara á stórmót með lið og hérna ég held að hann búið til ákveðna svona trúa á verkefni og þú veist og við erum alltaf líka með ákveðna leikmenn sem eru þú veist að koma upp og eru þú veist frábæri leikmenn og hérna, þetta er bara svona ákveðið miksa af mörgum hlutum sem að, þú veist, gera það verkum að hérna, að við sjálfur förum síðan að trúa ef við getum gert þetta þegar ákveðin úrslit koma á móti ákveðinu móturum og þá hugsa maður bara ákveðið, herrðu, þetta gæti alveg orðið að veruleika en gæti eitthvað fyrir að gerast þérna? Já, mögulega og hvort það gerist ef við spólum síðan aðeins aftur í tíman og förum í svona þín fyrstu ár í fótbolta. Þú ert partur af svo kvöldum gullaldar árgangi í FH, eða ekki? Hver var eitthvað að segja fyrir því að? Já, þú veist. Þú ert búin að vinna heimavinnu? Já, þú ert allan að þú vinnur fyrsta Íslandsmeistaratitil FH-inga. Þú ert partur af því liðið, eða ekki? Algjörlega, 2004, þá vinnur FH sem fyrsta meistaratitil og hérna... Og þú veist, við förum líka veist, alveg aftur, þú veist, þá erum maður náttúrulega hérna, spila fótbolta með, þú veist, sem strákum eins og það er bara, þú veist, minna árgangu var alveg ótrúlega sterkur, með Davíð Þór Viðarsson, veistu hvað það er? Ég myndaði brúkupinn hans.
það er svo leis. Þess vegna veit ég hver það er. Og svo eru, þú veist, eins og þú þekki, ég veit að þekki Jón Ragnar og svo eru við með Sverri Garðarsson og Hannes Þór og Pétur Óskarsson, ég veist, þetta voru, við vorum bara Atli Guðnason sem búin að vera eitt besti leikmaður á Íslandi í Pepsi-deildinni mörg ár. Var Jón partur af Gullaldar árgangnum? Já, Jón var endar ekki hann í 2004 í liðun í meistaralóknum, en hérna hann var samt svona í sögunni og í minningunni, þá var hann partur af Gullaldar árgangnum. Já, það, algjörlega hann er svona partur af okkur vina hóknu síðan og hann alltaf, hann var segur sko. Já, algjörlega, hann leðilegt hvernig fór fyrir honum maður. Já, þetta er búið að ganga, þetta er búið að bara slá honum. Já, en það er ekki allar sögur sem enda vil, en hérna þetta er samt fyrsti Íslandsmeistaratitil FH, mér veist, út að ég hérna fylgist svona vandræðlega lítið með fótbolta, sásamt Ísland-Argentína. Já. Já, og hvað var á hann? Já, þú gerir það. Já, já, og hérna en að FH hafi verið að taka fyrsta Íslandsmeistaratitilin sinn þá. Ég held að þetta væri eitthvað töluvert til rótgrónara og svona sögufrægara félaga en það. Heldur þið síðan frá 2004 þá, menur? Já, annarkort er þetta félaga bara ekki búið að ganga svona vel eða þú ert svona rosalega gamall? Bæði? Já, held, nei. Sem ég að félagin er ekkert búið að ganga svo vel, sko. Ó, okay. Ég vil meina ég nógu eftir, sko, en hérna... Já, jú, veist, ef það var í einhverjum smá baslið hann, ekki hann, 2000 og það ráður var í fyrstu deild og svo komur, þetta er, byrja, ég menn, ég veit ekki hvað það byrja, í kringum 2000 þá byrjar að koma svona ágætið segla hennar í FH, í stóru veldið FH og hérna, eins og ég segi, þú veist, fyrsti Íslandsmeistaratitillinn er hann 2004 og það er eiginlega fyrsta ári mitt basically í meistaraflokk, sko. Já, ok. Af hverju varst ekki meistaraflokk fyrir það? Ég var bara ekki talin nógu góður, ég var búin að spila eitthvað aðeins ára áður, ekki mikið sjens, var svona, þú veist, pyrraðar ungur að fá ekki sjensinn, maður, þú veist, vildi alltaf fá að spila meira, en ég hugsa að ég þurfti klálega að gera eitthvað í mínum álum til þess að fá sjensinn, þannig að þetta endur þetta er það ofta sjálfum mann að kenna, maður sé ekki að spila, það er ekki alltaf að kenna bara þjálfarinn og hérna, þjálfarinn er fáið, þú veist, það er ekki alltaf að gera það, ég fór ákveði ferli til þess að æfinga program til þess að bæta mig svo ég myndi geta eitthvað næsta árið. Var að vera betri íþróttamaður? Já, ég fór ég minnst ég ofta að segja sem söguna, ég ofta þetta á þess fór að þess að frálsar íþróttir bara leið og tímabilið hætti 2003, þá hætti ég ekki það, þá fór ég bara beint og talaði frálsir þetta þegar að fór að ég hefði bara að styrkja mig og bæta hraða og við erum bara, þú voru bara að kenna mér olimpíska liftingar og... Fórst þið það? Já, já, og hann tók mig bara gjössanlega í gegn og ég var hann í hálft ár og æfði bara með spretluðbörunum og hérna, hú veist, hann bara kendi mér líka bara, hann heitir Einar sem sagt er spretluðtjálfari hjá, ég heldur hann er að þjálfa hann að Braggan. Já, er þetta ekki bara liftinga legend í hafnafrinum hérna? Nei, olimpíst? Jó, þetta er sem sagt spretluðsjálfarinn. Já, já, ok. Og hann sem það kendi með tæknin alveg bara frá A til U og... Snörun og klín og... Já, já, allt sko, ég er alveg með þetta sko. Já, ég myndi alveg geta að klína eitthvað vil í dag sko. Nú, ok. Já, er þú ekki eitthvað líka í já, ég var aðeins í því, en ég var hérna, ég var mjög mikið í olimpísku sko. Já. Og hérna, við þurfum augljóslega að taka olimpíska liftinga einhver saman. Þetta er náttúrulega bara tækni, mikil. Já. Ég var pyrraðar yfir í fyrsta mánuði en fekk ég bara að klína stöngina, sko. Það er alveg, já, okay. Það er pyrrandi. En þá er þetta góðu þjálfari og hann látaði gera það, sko. Já, nákvæmlega. En ég tók alveg 6 mánuði þessu og úst með fram fótboltanum, húst, það er frí fótboltin 2 mánuði og svo byrja fótboltin. Ég held bara, húst, æði bara báður í þetta. Og svo kom tímabili, húst, byrjaði tímabili eins og, og ég var bara miklu hraðari, þú veist, ég bætti mig því líkt líkamlega og ja. Það gerði svolítið gæða munin, þú veist, svo er ég, kann ég fótbolta, sko, ég finn í fótbolta ja. Og svo þegar, þú veist, hraði og styrku kom inn í þetta, þá var náttúrulega, hérna, gerði það verkum að maður fór að, hérna, hvað segir maður, að make the difference ja. Í leikjum. Það er svolítið töff að vera svona þessi gæði sem átta sig á því, hann þarf að gera eitthvað í sínum málum eða þú veist, gera eitthvað í sínum málum, bara langar að bæta sig og ferð þá bara einn í þetta ferðalag að styrkja þig og verða
betri líkamlega. Já, eiginlega. Ég veist, maður var alveg drullu feiminn sko. Fór þarna, þú veist, ég þekkti ekkit þú veist eina þjálfari, ég mani fórum ég og Pétur vinnum fórum saman sko. Það var fínt að hafa einn með sér sko. Ég enda endist aðeins lengur en hann í þessu. Og enda fór ég aðeins lengur en hann en hérna Face Pétur, sorry. En hérna maður bara fórbært eins, já, það eru hérna og feimin, já, hérna get ég ekki hérna maður langar svolítið að bæta mig hérna og straða, ég inn í fótboltanum og maður ég æfa með ykkur og hann tók mig fyrir þér, sko og hann sagði, jú, bara kottu, byrjaði bara og veist, alls konar engar sem hefur, veist, aldrei gert en hérna þetta fóðum að smá veist, út fyrir sinni þægind ramma sem að, þú veist, ég alltaf bara mikilvægt í þessu og hérna, ég vil meina þetta hafði alveg verið, þú veist stórt skref fattur ég að hafa bætt með það mikið að ég hafði síðan, þú veist, átt þetta tíðinbil sem að gefa það verkum með fyrir síðan út í aðdurnum sko. Varst ekki líka svolítið svona strax svolítið reglubundin og þú veist, þú til og með strax ekki eða Nei, já, þú veist, ég er alveg svona vel þú veist, ég er svona smá manniskur sko Já Getur, nei, eins og bara þegar ég var yngri húst, ég bara húst var ekki þetta húst, þetta pældi maður eitthvað stelpum, ég var aldrei áhuga að kæru stöða, húst vildi aldrei fóra að böl, ég fór aldrei á böl mín pæling var bara allir hinnur á böl og strákanir fóra að böl en ég fór bara í gymið sko. Og ég hugsa alltaf, húst, nú eru þeir að drekka og fá sér eitthvað smá, húst, ég í gyminu og húst Þeir hans að fara niður, ég hans að fara upp okay. veist, ég var Og strax byrjar að hugsa það ég var bara þannig í menntaskóla okay. Þannig að ég fór Því endur þetta það fór ég á eitt ball í Flensborgarskóla okay. Það var síðasta balli á síðasta árum Því að strákanu voru búin að bara nuða einu, þú verður að taka eitt ball En varst alveg þessi típa, voru allir svona þú veist, það gerði engin ráð fyrir að þú myndir koma í fyrirpartíu fyrir ballið Nei, það gerði engin ráð fyrir þessi, en hann ekki þarf að mæta ég var alveg bara, þú veist örgulega pingu bóring hann á þessi tímabili en strákanir fattaru, þeir vissu bara ég væri þarna Já. Og þeim var alveg saman þeir spurði, ja, þú kemur í kvöldi eða þú kíkir í fyrirpartíu þú veist Fáðu þetta er drullu gott sko. en þeir vissi alveg hvað svari var alltaf að fara að vera og hérna sem segi, ég maður hefur örgulega verið svona, smá bóring en þú veist það var bara þetta plan var samt bara að ná veist, ákveðið langt að þú veist að komast í atvinnum sko. Mér langaði bara ógeðslega að vera góður í fótbolta mér langaði þetta mikið að veist, mér var alveg sama út ég myndi ekki komast á einhver böll veist, svo er ég náttúrulega bara hvað, ég hef ekkert að gera böllum ég veit allir hvernig auðvara skemmtistum nýri bæði sko. Já, meinar Ég þessi gaur svona sem stend hann eitthvað, þú veist, það var þannig alltaf að ég kannan þetta. Já. Já, þú veist, ég fór nokkur sem gæst niður í bæði með strákunum og maður bara búin að láta þessu hver eftir kortið, sko. Svo gæ. Já, þú erum kannski þetta að fara frekar. en að leifa öllu þessu að fara svona, þú veist, að sleppa svona félagslega hlutanum af úlíngsárunum og að vilja stefna á atvinnumennskuna, hvaðan kemur þetta? Var þetta bara svona eitthvað bernsku draumur að vera atvinnumaður í fótbolta og bara þetta er ekki flóknar en það bara allt annað þarf að passa við það Já, eiginlega, ég er bara, mér langaði þetta svo ótrúlega mikið, þetta er bara einhvern veginn sem er inn í þér, þetta er ekki, hú veist engin pressa heimann eða neitt svoleiðis og hú veist, foreldrar mínu voru ekki neinir íþróttamenn heldur og hérna, þetta er bara eitthvað sem mér langaði þvílegt að gera og ég var bara með, hú veist, eftir að Ég var með ákveðna stefnu vattaru, en þegar á þeim tíma var ég ekkit eitthvað svona, já, ég er henni með plan þú veist, Nei. Geta svona og svona og eitthvað skrifað upp eða eitthvað, veist, hvernig ég ætla að gera þetta veist, ég var samt bara það var bara í haustnum á mér, veist, ég verið að fara hérna, bæta mig hérna nú þarf ég að fara að lifta, veist, hinn ég verið bara að jampa og ok, þá verið ég að geða miklu byrni þeirra aðingar morgun eða þeir eru kannski smá þunnir og þá fer ég og allt þetta þannig ég er alltaf að hekka þegar aðeins að lækka skilur. En er þetta ekki nákvæmlega bara það sem markmið gera að, veist, að allar svona fristingar og svona að hverfa og maður veit að maður er að vinna einhverju sem maður langar virkilega til þess að upplifa Jú, nákvæmlega, algjörlega samt sem áður var maður ekkit vissa að þetta
myndi samt hefnast. Nei, síðan, þú veist, á leiðinni erum alltaf líka fullt af hindrunum eins og meðisli að þú veist, það er svo margt sem getur komið upp á, það er aldrei þú veist, það er aldrei neitt örugt fyrir en þú veist, að það er komið einhvern veginn þú veist, að það er svolítið erfitt þú veist, það er maður sem ég að stærðast að, þú veist, það var að komast í atvinnum, svona, fyrsta skrið og það var ákveðið, þú veist, svona ferðalag og svo, þú veist, komið þangað þú veist, þá er það bara á að svo er það annað, þú veist, stöp að maintaina skilur að vera í atvinnum sko, því það, svo er það en það er það. Já, ok. Og hvar byrjar svona þín atvinnum sko? Já, ég fer hann til Tottenham. Já. Allt og... Segiru glottandi? Já, allt og stór stökk. Ok. Eða, þú veist, frá FH. Samt gullaldar árkunum með FH. Já, ég var alltaf gullaldar árkunum og Tottenham alltaf þekkti hann vel og... ég hafði sem sagt möguleika að fara til Feyenoord í Hollandi eða Tottenham okay. og hefði ég hugsað í dag þá myndi ég að mæla með öllum ungulegum að fara frekar til Hollands sem er svona miklu meiri sjens fyrir ungulegum að fá að spila en ég var bara búin að vera svo geggja þetta tímbil að já, hvað er skellum á Tottenham, það er fulla trú og það væri ekki dómikið sko En býttu, er þetta svona undir þér komið? Eða, þú veist, ef einhver myndi bjóða er Tottenham með eitthvað annað lið sem ég hef allan ekki hirt á þér, er eitthvað svona skrítið að hafa valið Tottenham með? Ég hef allan tíma valið að fyrir þig þegar ég fengi það á Já, nákvæmlega, þetta er það sem að, þú veist, ég vissi ekki heldur betur á þeim tíma, fattaru, og ekki með heldunin að, þú veist, fjölskylda mín, fattaru, pappi mín og mamma vissi heldur ekki, nákvæmlega hvað verið, þú veist, best fyrir mig. Þannig að hérna að þú veist, við heldum bara Tottenham best en Tottenham bara stór klúbur í Englandi og hérna fyrir unga leikmann að fara eða það kannski svolítið svona stór stökk frá FH úr Pepsi-dildinni að fara yfir ensku úrvalsdildina menn kannski takið það oftar í aðeins fleiri þrepum og hérna, já, ég ákaða bara að skrifa þar undir og gerir mig svona fljótlega grein fyrir því að búin að vera kannski hálft ára og ég bara að spila með varliðinu og æfa aðeins með aðarliðinu og gerir mig svona grein fyrir að það er svolítið, þú veist, langt í það að ég fái sjensinn þarna og maður er bara tvítur þannig að já, eftir eitt ár þá sé ég bara ég þarf að breyta til og fer á lán til Malmö í Svíþjóð Já, ok Er þar á láni eitt ár og spila og bara gengur mig vel og það er líku leiðin í Ítalíu að því ég ná að standa mig líki Svíþjóð og þá er kannski eðlega skref og standið vel á Skandinavi eða stenduð vel í Hollandi eða svona aðeins minni deildum og síðan tekur kannski skrefið í Ítalíu, Spán eða England mm-hmm. Ég hefði samt að Malmö hafi verið svolítið erfiður tími fyrir þig Já Hver er að lauma þær upplýsingum? Já, ég hef allan að þú hafi verið hvort það sé lýsandi fyrir erfiðan tíma en að þú hafi bara búið í myrkri með vasaljósi í Malmö þá gætla að pappiðin hafi mætt og skrúa eða hverja perur í Þú ert að fá ekki alltof mikið inside news hérna Alltaf að koma öðru þessu út úr þessu vital Já, ég ætla að koma eitthvað fínn út úr þessu vital Já, þetta er alveg Þú vilt fara svona stípra inn í þetta, heyri Já, svona aðeins að heyra bara hvernig það var Já, já ég, Og líka bara að fara tvítur til já, Það eru auðvitað einhver tvítur að hlusta sem að Nákvæmlega ég, Gæti tengt við þetta Það var ekki heldur en að Maður var ekkert með iPhone og beinu sambandi hérna á FaceTime Við hérna fjölskyldin eitthvað, þú veist Ég minn bara fyrsta ári líka í London Þetta býða í mánu, einn og hálfa mánu til þess að fá internet heima hjá mér og annað mánu til þess að fá Sky sjónvastöðanar þú veist, ég man bara nokkuð kvöld þá var maður búin að horfa alla seríunar og veist, ég var, bara, var við hennar bara tölvu og bara með DFD-diskana og ég man bara, veist, ég lá bara í gólfinu og var að kasta svona tennisbolta í vegginn og var bara heilt kvöld, bara bíði eftir að kvöldin mitt klárast og svo bara æfingast þetta einn en þú veist, maður þú veist, það er á auðvitað eru klárlega viðbreið að fara einn út og byrja að búa einn einhver staðar veist, London náttúrulega frábæða borgfattaru en maður var ekkit veist, maður náttúrulega lífið atvinnum mann sem skilur þú veist ekki að fara að skemmta þær og hversleis og hvað þá þú veist
ég sem þurfti að sanna mig. Þú ert náttúrulega bara einn annað. Og, ég er einn, ég er ekki með, á ekki þú veist, konunni að bötna þá, sko. Þannig að það er svolítið viðbrið. Mér fannst það mjög mikið viðbrið að fara að búa einn og sjálfa mig sjálfur og veist, maður hafa búin að vera hann til tvítus heima á sér og gjössanlega að búa að mata mann. Maður hafa búið að vera dekaraðar að móður sinni, þannig að upp þessi ár. En hérna, já, svo fer ég náttúrulega til Malmö og þá aftur, þú veist, 21 sás og þá kemur aftur nýja borg og nýtt tungumál og ég man, ég fann með þessa rosa fínu hérna penthouse íbúð og hérna og húst kefti einhver húsgögn og húst, þetta var ofa fínt en það er alltaf komað svona blessuðum sem þú segir nema bara ljósin virkuð ekki og ég, húst, eftir að fatta húst, hugsa út í þetta eftir ég hefði bara beðið þegar pappi kom þrem einhvern sinna Að ég var bara með vasaljós heima og hafa mér bara... Bókstaflega. þetta var... Ég kunni ekki að redda þessu. Það var þetta bara eitthvað svona skrú eitthvað á og setja ramma eitthvað í gang. Veist, ég náttúrulega kunni þetta enga mín. Og ég var, þú veist, einhvern tíma búin að spyrra klúbin hvað það geti hálpað mér. og það var ekki að við komum í hálpaðum. Þú veist, þessi ég alltaf að við komum, svo komum við Nýtt líf. Hættir að nota vasaljósið? Hættir að nota vasaljósið því ég fyndi að einhverja er lauma þessa en maður. Nei, það var bara að tala að þú hefur verið svona, svolítið ósjálfbörg að næ. Já, maður er náttúrulega, þú veist, þegar maður hafði ekki, maður er bara að læra lífið þannig, sko. Já, já. Og ég, hérna, ég get alveg ekki það, maður var ekkit eitthvað, þú veist, maður kunni ekkit mikið, maður var bara, hérna, að byrja að læra á allt sjálfur og reyna að elda sér eitthvað og ég var manni gerir alveg hrikalega góðar samlokur með ananas þarna no. bauðið alltaf strákur og það er komið heisón en... allir með sitt eigið vasaljós já, og samlokur já, með ananas þetta er rosa rómatíst sko en hérna en svo bara hægt og rólega þá hérna læri maður inn á hluti og hvernig maður á kveikið ljósið og... já, já, við kunum það í dag þetta, já, já, við kunum það í dag hann, en þú ertu kaupaðir hérna eða leigja penthouse íbúð, veistu en maður alveg komið með ágætis laun og þessum aldrei hérna? Já, bara allt í læg, allan að ég hafði fyrir að leiða mér þess að, þú veist, fínu íbúð, ég get alveg við ekki það, það var ekki, svo sem ekkit brála veðsinn, en hérna, þú veist, já, allt í læg, maður er ekkit að, maður var ekkit að þína miljónir, sko, Nei. Maður er samt gætt alveg, maður hafði það vola fínt, ég er alltaf bara einn og hérna getur við ekki að hafa enga peningar á ekki, sko. Nei, en ég er meitt að bringa upp út af því sko, að þú ert þarna að eins og við vorum að tala um í byrjun að leggja allt á því til þess að fara í atvinnumennskuna og þú veist, það er alltaf fjárhags áhyggjur svona sem blunda í bakgrunni sko, út af því þú veist ekki alveg hvað ert að fara, hvort þetta muni virka í rauninni, en þannig ert allan að byrja að fá borga fyrir að spila fótbolta og getur lifa á því. Já, nákvæmlega, algjörlega, þú veist, og það er svona ákveðið öryggi að vera með eitthvað ákveðið langan samning. Já, og veist að þú mynd fá þennan pening fyrir eitthvað ákveðið tímambil. Og hérna já, þú veist svo náttúrulega er bara mismunandi hvað menn vilja gera við peningin fattari. Hvort að þið vilja búa vel eða leggja meira til hliðar eða þú veist eins og ég segi, ég ætla hann að mér finnst þú alveg mikilvægt alltaf hef alltaf haft hann, mér mjög mikilvægt að finna mér góða íbúð eða gott heimili af því að maður er þar bara svo rosalega mikið. Þannig ég hef alltaf lagt mikið upp úr því og hérna þessi og bara til það er bara rosalega mikilvægt til þess að hafa gott, þú ert alltaf í burtu verið heima frá þér Já. Og hefur ekki vinin og hefur ekki fjölskyldið þannig að þú veist, þið þarf að liða vel þú kemur heimtíðin eftir hæðingar. Algjörlega. Og þannig ertu við síðan að fara frá Malmö yfir til Ítalíu. Það er fyrsta félagið þetta á Ítalíu sem þú spila með, er ekki, hvað heitir það? Regina, já. Regina. Af hverju ertu vittur yfir til Ítalíu? Þegar þú er alveg bara verið þar síðan. Þetta er samtalið fáanlega líka hvernig það gerist þegar ég síðan eftir Malmö þá er að feri aftur til hérna feri aftur til að ég var bara láni feri aftur til tóttina, maður er þar í ykkur að tóttir mánu og er síðan seldi til Norex á það gerist í Lín, í norskúrusteldinni ég á hvað að breyta til og búin að vera þar í þrjár vikur þá kemur
og þá kaupir ítalska liðið mitt. Og þú fær ekki um þetta sagt eða hvað? Jú, jú, ég spurður en það ótrúlega skrítið að þeir hafa ekki sem sagt komið áður, þegar við kom áður og keitt mig sko. Áður en ég fer hann til lín, þannig ég man bara hérna að ég fæ símhringingu að sé allt innur bara ítast úrvalsdeildarlið vilji fá mig og ég, veist, hvað í gangi, ég nýbúna bara búin að vera þannig í þrjár vikur, ég býr mér þess ennþá hjá Indra Sig sem var leikmaður, íslensku leikmaður sem var hérna hjá lína þeim tíma mér er bara svo fárænlegt að hérna og þess að ég á fossetir liðsins er að fara að koma veist, til Oslo og vil hitta þig og maður bara já, ok, hú veist og pingu, hú veist og skeggja en samt einhvern veginn skrítið og ég man Indri kerði mig upp á hótelega sem að fósinna var þá byrstist bara svona, þú veist tveir ítalski gaurar eitt svona eldri maður bara svona með vindil í hendinu bara heilsa mér og bara bara, þú veist, kunni ekki því ensku bara, þú veist, bonjour og svo bara með vindil og púar bara svona framan í mig þetta var á, basically eins og ég hérna, einhverju gottfæði minn sko. Og ég er hérna einn og umbúsmaður minn er basically heima á Íslandi ennþá hann, úst, hann er ekki búinn að koma sér þegar tíð þeir vildu samt hitta mig hann og þú vantar að tala enga ítölsku? Ég enga ítölsku og svo var einhver svona gæi með fósetanum sem var svona hann er svona fintu líka, tala rosalega ensku sko og þeir eru nú útskýra eitthvað fyrir mig hvernig málin staðið og ætla eitthvað að bjóða með samning og staðnum og ég bara og gauðin bara inn á hótelvíkja bara alltaf með vindinni púandi bara, þú veist framan í okkur, mér leist ekki þá þetta sko ég leið mig bara hverfa eftir fyrsta fund sko Nú, okay. Já, ég, hú veist, ég var svo ótrúlega hérna, eitthvað skeptiskur á þetta þeir ætluðu bara basically næstu að láta mig skrifa undir þarna bara og ég bara, hú veist, þetta er eitthvað skríti, ég ætla að vera triksa minni eitthvað, þannig að það var svona fyrsta reynsla mín af ítölum sko En akkur endar síðan á því að skrifa undir? Síðan enda ég bara á því að umbúsmaðurinn kemur hann yfir og hérna og þá fara svona alvegri samninga við erum í gang og þá er ég ekki allt í ég að tala við fósseta liðsins þá kemur umbásmaður minn bara og klára málin og við ákveðum að hérna stökka á það sem ég verður síðan alltaf gæfi spór fyrir ferilin Algjörlega. Og þú ferð þá til Ítalíu og ert aftur svolítið einn þar eða ekki nema þú talar ekki tungumálið Já, það var skrulli byrjun Hvernig var það? Ég mæti hann alltaf bara að sagði og þetta er alltaf suður Ítalíu líka það er talað alltaf bara engin ensku sko. Það er bara tómt við sinn og það var einn í liðinu sem talaði ensku og hann var svona alltaf að hann hjálpa mér og veist og þetta var alveg svona fyrstu vikunum voru svona skrýtna sko maður skildi ekki neitt og maður bara gaf allir þetta á æfingum og veist ég var samt að spila alveg bara drullu vel sko þetta okay. var bara gekk ríkala vel og hérna en það var ekkit vesinn en að svo var eitt gaurin eitt ótrúlega fínir í liðinu sko. Það var ekkit vesinn Brassi var alltaf að bjóða mér heim í mat með stannáttu konu og þau að bjóða mér heim í mat og úst, það sem að voru enga samræður sko það var bara, hann talaði enga enn sko og ég enga í töl sko og það var bara tappmál hana heilt kvöldi og þau settu bara sjónvarpi í gang og horfðum á eitthvað í töl sko mörkin og ég er náttúrulega bara, þú veist, takk fyrir mig og þú veist, ég kann ekki kunni að byggsli ekki segja gratis, sko ég er bara, hann var alltaf að bjóða mér heim, sko okay. það var magnað, ég skildi ekki hvernig nefnt að fá mig þú veist, maður er alveg, þú veist maður hef, og að þessum tíma hefur maður er svona feimin og rólur, þú veist fyrir, en hvað þó þú getur síðan heldur ekki sagt neitt Nei. Eftir, ég var alltaf bara, hvernig nefnti gauðin að það er að bjóða mér heim og svolítið svona respectful sko. Og langar að vera eitthvað svona þakkláttur og þakka fyrir að bjóða geta það ekki, alltaf nei. Með thumbs up já, maður bara alltaf hérna ást, bara verið gút sko. Svo, en ég hefði magna við ég er ennþá í sambandi við þennan gæja Nú, okay. ennþá í dag og við urðum síðan smá félagar eftir þetta sko. Já Þannig að, fyrir það. Enda var ég útlað þakklátur fyrir þetta, þannig sé. Þú veist, ég, maður var bara einn heima á sér og reyna og alltaf fara einhverja veitingstæði, bandar einhverja pítsu og gekk erulega líka, fekk aldrei réttu pítsu og eitthvað er reyna að banta sér og þannig að... Hvað ertu gamall að það? Er ekki 23. Já, ok. Haldi, jú, 23. Og sástu þarna fyrir þeir að vera áfram á Ítalíu? Sko, ekki endilega.
að því að máli er að ég var komin inn í klúb sem að var sem sagt basically með bara næstu í mafjóð sem fórseta liðsins sko. Upplifur það eitthvað öðruvísi annað en bara einhverja vindlareykingar eða var eitthvað svona sketsi í gangi? Já, við úst að gekk svo dilla líka tímbil og hann var alltaf með fundi, hann kom inn í klefa fórsetin sjálfur, þetta svona 60 gæ svolítið svona, þú veist bústaður og held fundi og sem fyrst og það var svona nákvæmlega svona borðið í miðinni ja, þetta er sama borðið, ég fekk sama borðið til þessu og hann sem sagt komin í klefa, hélt á svona hníf svona sem við skárum sem sagt, það var svona epli á miðinu hann tók hann svolítið beittur og svo labbaði hann svona með hnífin og það þurfti allir að horfa í augun á hann allir að horfa í augun á hann og hann var bara veist, allir að horfa í augun á mig og svo tók hann þarna hnífin og svona og veist, skellt hann í borðið og svona horfði á okkur og þeirra að standa okkur og veist, hann er skott að ég skildi á þessum tíma alltaf skildi ekki nákvæmlega sem að sagði, ég skildi alltaf bara gaurin hélt á hníf og sett hann veist, í borðið og ég vissi að hérna, skildi líka veist, að horfa í augun á mér þegar hann við þurftum allan tíman að horfa í augun á hann Já. Og þá hugsaði maður þessi það er eitthvað hérna í gangi sko. Þetta var svona rosa hefi stemning og þar byrja líka smá svona hótel þar byrja kynntist í fyrst hótel resjungunum og svona það er að það láti inn gist á hóteli svo hérna var líka varafóstiðin var flottu guður sko. Og hérna fyndið þú stætti eftir að þá sem sagt mörgum árum setna eftir ég fegja frá ég maður var alltaf með einhverja mafjósa tilfinningu við þessum gæðin sko. Svo hérna, maður ekki þegar fjórum árum eftir ég fegja frá þá kemur ég sem sagt í kassetta til að sport það var aðstofar fórsetin handtekin vegna viðrann við ítölsku dragadan mafjónar þannig að það var eitthvað í gangi sko. Já, það var eitthvað sketsi við þetta var ekki bara ég eitthvað hugsa veist, þetta, þú veist, en það er náttúrulega mafjan er náttúrulega þekkt hana á suður Ítalíu sko. Já, hefur eitthvað, þú veist, hvað er málið með það? Þarna í Ítalíu, hefur orðið eitthvað var við hana eða? Þú verður ekkert var við hana, ekki neitt og þú verður ólítið var með þess að líka við eða lögreglu við fórum alltaf það var útrúlega góð veitingastæði sem ég fór alltaf á hana og ég mani og ég var hann svolítið svona fín félagi endans og ég mani spurning sér út í þetta og þá sagði við mig að hann þurfti alltaf að borga mafíunni einhvern einasta mánuði fyrir að vera með veitingastæðin ok veist, það einhver okkur tíundi manni hvað var ef hann myndi ekki borga þá þið bara staðurinn brendur 1 og 3 sko. En hann er þá að kaupa sér eitthvað svona protection já, hann er bara að kaupa sér protection það þurfa allir staðir hann á þannig að gera það vist á Ítali og finnur ekki fyrir þessu það ekki þú veist, þetta er bara að lappa bara einhver gaurin og staðin velur og hann tala í andan og eigandinn er bara réttur einhver pening og svo bara út og þeir vita bara, þú veist, þú getur ekki verið með staða opinn nema þetta sé nema og borgir þú veist, þetta er bara menningin sko. þetta er magna sko, ef mann pælir í þessu já, og finnur ekkit finnur sem bara íbúi í landinu eða? Finnur ekki neitt, þú veist ekki nema mafju eða neitt sko. En glæpir og svona, það er ekki mikið nei, finnur voða lítið fyrir glæpir líka alla hana sem, þú veist, ég fann voða lítið fyrir þessu alla hana nýri retjó því ég var þar okay. En þú varst ekki, hvað erstu lengi þar? Tvö ár. Já. Og ferð síðan til Hellas Verona eða ekki? Jú, með einsás landstoppi í Englandi Nú? Já, hvað var ekki alveg að fíla þess að ítölsku stemningu hann að þetta var svolítið óbeinar reykingar og hnívar já, hnívar og auksamband já, auksamband mjög þannig að ég fór um eitt ár og það, þú veist spilaði þar og það var allir leið með hvað liður? Barnsley, það var í næstu sitt Serie B, já, þú veist, Championship ég hefði að það hafið ekkert verið mjög stoltur af skrifniðinu til Verona á þessum tíma og ekkert svona nei, eftir þetta ári í Englandi, þá fer ég til þú veist, það var bara úst, ég Englandi á fótbrotna eða ég rista brotna ég gat ekki spila síðust 2 mánuðina og ég var bara lánaður en ég fer aftur til Regina og þá voru þeir í næstu til, búin að falla niður í sérja og hérna og ég bara einhvern veginn hérna já, úst, vildi bara þvílitt losna það, en mér leiði ekki vel þar og hann að segja bara umbásmanni ég bara verum að finna eitthvað nýtt ég get ekki verið náfram og þá kemur þessu option að fara til Verona
það var annað, það var komið tölið til greina þetta svolítið skrítið það kom til greina farið Hellas Verona sem í serie C eða til Cesena sem voru þá í serie A en við þurftum að bíða þú veist alveg last minute á á félagskipta glugganum og hérna og það var ekkert að gerast með Cesena þú veist, ég náttúrulega hefði vilja fara freka þanga skilur í A-deildina eðlilega En það var ekkert úst að gerast þannig við á, úst, tveir tímar eftir að fylskiðurlun, þá hugsaði bara, fuck it, ég get ekki vera að fara mér að Gina, úst, ég tek bara sjansinn, þegar þetta helst er hana. Ég man eftir ég skrifa undir, úst, ég var bara, úst, hvað að gera með fyrirlinn, sko, það bara sér ég að sé hérna og ég var bara, já, ég man við kerðum hana frá Milano til Verona, ég man í bílnum, úst, ég með umbásmönnum mínum, og við erum að keira hana hann segir mér þetta ekkert fyrir en tveim árum setna þess að sögur síðan og ég man við stoppum með einhverjum bensinstöðan við erum að keira allir Verona og er að fara bara húfist í eitthvað lækniskoðan eftir að skrifa undir og ég man ég fara að köpa mér eitthvað hana inn og ég sé að hann í símanum þá var þegar við erum nýlaðar stað frá Mílan og þá var sem sagt sé sena búin að ringja og vildi fá mig sko Nei. Há, ég nýbúin að skrifa undir það séri ég sé sko. Úff. En hann segi það eins og ekki við mig, það, húst, hann hefði bara vita að ég hefði snappa, eða, húst, ég hefði bara Hann getur bara kippu á bensinstöðinni og... Já, húst, ekki eins og það það var bara geitur eitt og haldi áfram og ég man bara, húst fór eftir fyrsta æfingunum hjá Verona, þú veist man bara, hérna eftir fyrsta æfingunum og hringdi ég bara húst, það var eitthvað svo léleg quality og þetta var eitthvað alveg bara ég hringdi í hann bara ég hringdi bara grenjandi í hann bara hefðu að fara að rifta þessum samning sko, ég geti ekkit verið hérna ég var bara trilltur hann sagði, slaka húst, hann bóði að hugsa minna alveg búin að klúra smá fattari umbind þannig sé en hérna þetta var náttúrulega fattari húst Þarna var ég bara komin og hugsaði, veist, ok, ég komin en að, ég bara komin í séri sé, ég verð bara að accepta, nú eiginlega bara döða að drepast, sko. Og ertu þarna, þetta þá miklu, sko, alltaf þegar ég heyri svona sögu, þá bara svona, já, hann fer þarna niður í, þú veist, verði deild og hann var ekki sáttu með það og hérna, en síðan í dag allt í góð, en þú veist, þarna þá veist ekkert hvað framtíðin ber í skauti sér. Og engan veginn. Þarna ertu að gefa allt í það að vera bara atvinnu fótboltamaður. Og þú ert ekki með neitt backup þannig séð eða eitthvað? Nei, enga minn, ég man, þú veist, ég ás ég þannig er að byrja með konum mín dag og hérna Þú ætlaði að reyða þig bara alveg á hana sem backup Já, og hérna ég man við tölum saman í hugmynd og hún var bara sem ég byrjaði að pæla, þú veist Já, ég þarf kannski bara að fara aftur í námi mitt og veist, fattar við vorum alveg og ég fór hann til sér séð og til við rána, ég man ég lækka eins í launum og veist, klála hefða maður alveg gott áframfattaru en ekki hú veist ég var ekkert að leggja eitthvað endalist í hliða, maður gata að leta í hliða og ekkert vesinn, og veist, hafði það gott en ekki, þú veist, ég hafði verið með hærri laun, ég var í sería fattaru og bara allt í einhvern veginn allt í einhvern veginn bara mættir í seríu sé, ég komin í nýja borg ánur í tali, tekta hann svo sem ekki, og bara heyra bara góða hlutum hana og ég man bara, ég var bara, nú er það bara emið, þú veist, það er bara nú er þú bara að gefa allt í þetta þú veist, ef þú ætlar að koma þér út úr þessu drullu, þannig, þú veist, ég vissi ekki þannig sé hvað var að bíða mín sko. En hvað svona þú veist, þér finnst þú augljóslega ekki eiga heima í þessari sédeild, þess að þú sé Nei. En hvar langaði þig að vera, hvar sástu fyrir, þú veist, eins og þú segir, nú verður að drulla þér drulla þér hvert, hverju mér langaði bara í séri A Já, mér, okay. Mér langaði bara þvílíkt í séri A ég var bara, veist, ég var að komast bara aftur í topplevel ég var bara að hugsa það veist, mér langaði bara einhvern veginn að komast í séri A og margt með klúbsins var að vinna séri sé deildina þeir voru með eitthvað sem var að fara í séri A, þetta var klálega alveg fattaru þú veist voru ekki búin að vera í séri A einhver ár, tíu ár eða eitthvað, ég man ekki það var alveg svona all töff margmið, þannig sé og vinna sé deildina er ekkit bara eitthvað svona easy peasy og við byrjum alveg frekar illa sko og ég gengur samt alveg vel veist, ég er alveg að gefa allt í þetta og það stuðningsmenni sjá það alveg veist, við erum í Sirius og Hellas Verona er samt sko Sirius voru við alveg með 15.000 manns á heimavelli
þegar við fyrirum að spila samt útvelli, þá voru hinlegin voru kannski bara með 1000 manns, en við já, vorum kannski okay. alltaf með og útvelli voru kannski svona 3-4000 manns bara frá okkur. Já, ok. Og húst, það var bara eins og við varum hann basically alltaf að spila á heimavelli. Þannig þið voru bara með góða aðdáendur fyrir. Hellas Verona er bara þekkt á Ítalíu fyrir að vera með frábæra áhorfendur og húst, þeir eru svona, húst, þeir eru eiginlega Serie A klúbur þannig sé skilur en voru bara komnir bara húst, í Serie C og ekkert að ganga. Þannig að húst, það gaman svona smá svona kick skilur líka og hérna við vinnum ekki deildina en við förum í playoff og endum síðan í úrslitaleik þar, það undan úrslit úrslit og heim og heiman og vinnum á móti Salernitana heim og heiman en húst, við spilum, ég man bara að við spilum á móti setni úrslitaleikin sem var í Salernitana húst, ég var aldrei upplana eins rugl sko, það var bara húst, það voru ég komið bara Salernitana er bara rétt hjá Napoli, bara suður Ítalía og það er hérna það að vera að kasta, við erum að labba inn á völlin þú veist, við löpum inn á völlin skoða aðeins það er alltaf fyrir leik sko maður gerir það alltaf með eitthvað völlin skoðar og svo lefum mér inn í búinslega löpum hann inn á völlin, strákanir tróð fullur völlur bara, þú veist, einum álum tíðum fyrir leik og það að vera að kasta basically svo, GSM símum í okkur eggjum, þú veist, það að vera að kasta öllu inn á, þú veist, ég man eitt Já. Ég hef aldrei upplega annaði stemningu og svo og meðan leiknum stendur þá að kasta svona kínverjum og sprengjum inn á völlin ég man að það sprakk svona einn að mjög leik og maður var bara svona sín smeykur á völlin og það var öryggis aðstæða þetta bara mínimum sko þannig þetta var náttúrulega bara mættur í suðrið frá norður sko það bara en við gerum jattefli 0-0 en við höfum unni heimaleikin þannig að við fórum upp sko allt trillt sko á vellinu ég bara þannig að þá var fyrsta markmiði náð sko ok, gengið og þú telur þið vantarlega hafa átt mikinn hlut í því eða ekki fyrst þú varst að leggja þið svona mikinn bara fram bara algjörlega ég úst að valin þá leikmaður ásins og eitthvað svo leiðiskilur mm-hmm. en það ekki mikill heiður í ítölsku deildinni jú, þú veist leikmaður ásins á liðinu sko já, okay. já þú veist ég var eiginlega ekkert að pæli því ég var bara, klálega gaman en einhvern veginn ég hugsa að maður hugsa það, þú veist, að koma neður ég geti ekki verið að leik maður ásyns og sér í sérliðin og þú veist, þá hef ég þá hvað að gera í sér í það, eða fattar hann eða, þú veist, það var svona pælingin, en ég meina ég man bara, þú veist ég man þegar ég var hana í Verona og kom heim í jólafrí, sko, maður vildi næstu ég var alltaf að sjá sér hana heima, sko okay. var svo, ég var svo pirraðar yfir að vera, þú veist, að verða Og veistu hvað minn, þetta bara einhvern veginn svona hvað maður, hvernig maður lýsa því? Maður svo byrra að rifið því að þú veist, maður var hérna eitthvað ákveðið, þú veist sem ég samt kannski fáanlegt maður var einhvern veginn svona ákveðið level, sko sér ég að leipmaður og na, eitthvað svona með leipan eins og ég var bara gjössanlega og leiðin niður, með fannst einhvern veginn eins og allir var bara ja, emmi, hann, þetta gengur ekki alveg hjá hann Það fór illa með egoið og, já, og svona þína sín á sjálfa þig Já, eitthvað svona smá, en En það var sem að samt svona kveikt í mér líka til þess okay. að vinna það tilbaka við þetta. Já. En það var svona hvað segir mér, það var svolítið búst sko, til þess að koma tilbaka. Fattur, það var, þú veist ég vildi vinna, þú veist egoið, fattur að vera, þú veist aftur alvöru leikmaður og, þú veist, sína það að ég geti spilað með þeirra bestu. Já, og þú ert meðal þeirra bestu á Íslandi á þessum tíma. Já, þú veist, mér fannst ég voru, þú veist, já, þú veist, ég var í landsliðinu þessum tíma, en reynda þegar ég fór hann til Verona, þá var einhvern veginn á detti úr landsliðinu hann að einhver 2 ár. Já, af hverju er það? Ég veit það ekki, basically, þú veist, ætli, ég hérna, Óli Jó er eins og þjálfarið hann á þessum tíma og hann var náttúrulega þjálfarið minn líka þegar unnum Íslandsmeistaratitilinn. Fyrsta Íslandi til með FA og það þjálfur hann í FA og svo var allir með þjálfur landsins líka og hérna ég man bara þegar ég var ekki valinn og hringdi í hann sko ég spyr hann af hverju ég ekki valinn að því ég með hannst að eitthvað svona smá skrítið það var kannski bara held ég með þess að
hafi ekki ennþá verið búin að skrifa undir hjá Verona, var ennþá bara hjá Regina þú veist, nýkomunum meðslum og okkur svona og ég man ég hringdi í hann og hann bara já veist, eitthvað hérna segir við mér já veist, ég að pæla núna, þetta var einhver æfingalugur þessi æfingalugur, þá var ég búin að pælingi mín að seta hérna, gefa ykkur svona leipmann sem spila úti, bara svolítið bara fríi þessu verkefni og hérna ætla að taka nokkra leipmenn úr íslensku deildinu og okkar leiða mönnum að pröfa sig og okkar og ég, þú veist, ég sagði bara ok, þú veist, fæn, þú veist, þannig þú ert alveg en þá inn í þessu okkar svona og hérna síðan nokkrum dögum setna erindar hópurinn tilkynntu sko það voru allir og gulli gull markmaður hann var einn í guðnum sem spila íslensku deildinu, hann Mér fannst þetta ekki svona beint honest svar, þú veist, þeim tíma en ég, þú veist, hef ekkit þetta var samt svona líka smá Óla Jó, kannski bara þakka hann setti ennþá meiri óli á eldin, sko Já, hann er ekki alltaf að vinna með þér Nei, en enga vegin, þú veist, ég og það ég var klálega ekki lengur inn í myndinni hónum, skilu því að hann velur mikið hann eitthvað eitt og allt ár, það er bara alltaf, hún hefur bara ekki fundið sína og góður þessum tíma eitthvað, það bara, en það allir góðu en þú hlýtur samt að líta á þig sem, þú veist, að þú tilir þessum hóp, eða í rauninni þú já, já, ég var hann, þú veist, ég var komin upp í þú veist, ég var komin upp í Serie B og ég man að þá var ég ekki ennþá vera að kalla á mig í landsliði, sko en hérna, þú veist, auðvitað taldi ég mér vera nóg góðan í fótball og alltaf en þetta var samt svona sem gammir einhvern veginn svona enn auka kraft til safattaru það maður reyndi bara einhvern veginn að nota þetta einhvern veginn á allt svona, svona mótlætið það var bara svona það kveikti ennþá með rýmið skilur ég þurfti bara, núna verð ég bara einhvern veginn að þetta bara ég þarf bara að gera enn með því ég þarf bara að pæla í ennþá fleiri smáandrunum til þess að komast á þann stað sem ég verið á breiðast svona við þessum aðstæðum er örgulega bara búið að gera þig að þeim manni sem þú ert í dag eða þú veist, pældið því hvað er margir sem myndu frekar brotna niður við eitthvað svona heldur en að hugsa bara, herriði, já, meira bensín og eldinn Já, eða þú veist, ég veit ekkert nákvæmlega hvað ég hugsaði á þeim tíma, fattaru, en það var samt þannig, fattaru, þú veist, ég sé það í dag að þú veist, það var þannig, ég man bara, þú veist, ok, herriði allalega brálaður, auðvitað, er ekki í hópnum og eitthvað svona meðast á svona skrítið en ég maður bara, ok, herru, þú veist þá er þetta bara, nú bara nýtt projekt komið í gang líka, ég þarf að komast aftur til landslið og hérna en þess að komast til landslið, það er bara að standa vel mínu fyrirlandslið og gera enn meira og enn betur og vona síðan ég verið valið en ég verð svo sem ekkert valin aftur fyrir en að Lars kemur sko. Já, ok Þannig að þá var ég Já, þá er ég sér í BMI Hellas við Rónó og er að standa mig bara að þakka lega, sko. Hvað, þegar þú talar að gefa svona í og hérna, bæta þig og er að reyna að fara upp með liðinu og alltaf, hvernig lýsir þetta sér? Bara, er þetta, felsir þetta í öllum æfingum sem voru að Já, gera? Já, þetta er bara, þú veist, ég man bara, ég þurft að gefa, ég gaf allt í alla æfingar, ég fór að tók, þú veist, maður tekur bara matari alveg í gegn, ég man, þú veist, eitt árið þá og konum mínu og kom að taka bara sýkulegust ár bara ég tók bara hérna borðað ekki ég gott á með súkulega og svo leis en tók bara ég borðað ekki með enga kukur og tók alveg fattar mataraði frá að til lög það fer allt bara svona í gangi einhverjum hjá manni og þetta snerist bara alltaf fótboltan hjá okkur hún svo ég komið að þátt ásvísu líka hún á alveg bara svakalega þáttu í þessu skilur að vera með eina eins og hana sem er búin að fara í gegnum þetta ferli með manni og alltaf bara það er ómetanlegt sko hún, þú veist að vera bara áhverju þú vera að go for it þannig að þetta var klálega teamwork sko hún hefur alltaf kvart mjög öllu og hjálpa með þú veist oft átt svona spjöll skilur allt þetta þegar mótlæði kemur hvernig eigum að tekla og ákveðum að rostum við saman já, nú gerum við þetta er að gera ég man ég tók einhvern sjöðan ég fór alltaf tvisar í viku og fór ég til enga þjólara var að vilja í efri skrónum ég verið róna, fór ég bara gym á einu gæja þar þannig ég tók tvær auka enga þannig plus alla fótballþæðingar eins og voru skilur þannig maður var
ég held að skipti svolítið máli að vera alltaf að reyna að finna leiði til þess að bæta sig, eða fattar þú það hýr ekki bara, þú veist maður einhvern veginn aldrei up to date ég held að maður verður bara alltaf einhvern veginn ok, hvað geti ég gert núna, ég ennþá að þú veist, að hugsa veist, hvað á ég að gera, hvernig geti ég, þú veist nú ég komin ákveðin aldur, nú allir að halda mér, þú veist, góðum eins lengur ekki hvernig geti ég fattar hvað þarf ég að gera til þess að halda mér á ákveðinu leveli, þannig að þú veist maður alltaf einhvern veginn að pæla í þessu og ég held að það skipti bara ótrúlega miklu máli Já, hljómar velgert að hérna, það var líka fundið svona þína eigin leið til þess að bæta þig og það að hún ekkert augljós fyrir en eftir á að hvað það var sem að skilaði einhverjum svona vexti eða bætingum Nei, bara reyna bara húst, að hugsa út í öll þessi smáatriði sko, sem að fattar skipti máli maður fór að lesa sem til og hvað er bókin hana segðu okkur aðeins frá því hvað, hún heitir Skaraðu fram úr hana Erik Bertrand Larsen sem ég man ekki alveg hver benda mér á hana og það bara fer hún út í hluti sem að fattaru og sem hún gerir daglega það mun skila þær síðan on the long term fattaru bara ekki alveg góð bók með mér varst það allan, þú kemur að lesa hana lastu hana, er gluggaði ekki hana? Ég gluggaði hana, þú gluggaði hana. Okay. Ég las hana allan og það mælt mér sem ég að lesa hana oft en hérna, hvað áhrif hefur hún? Hvað dregur úr henni? Mér varst bara að skipta máli, veist, þá fór maður bara að hugsa út í smáatri mataræði, svefn, hvíld svefn og hvíld náttúrulega sama en bara hérna, æfingar og bara daglegu hérna, hluti sem þú gerir hvað þau skipta miklu máli mér varst bara gott point í þessari bók hérna Nú voru stöðlislega að taka ábyrgð á þessu sjálfur að hljóma svona eins og það sé líka já, stór hluti af þessu algjörlega, þetta ber maður ábyrgð alltaf á öllu sjálfur þetta er ekki, það er svo auðvöld að benda á hér annan sko. Já, úf, það er svo auðvöld Herði hún hérna Ása konaðin, hún var ekkert og hrifin að þeir fyrstum sinn sagði þeir í atvinnum hennar um okkar Já, það er Já Ég þurfti að selja henni persónuleikan Nei, hún var ekkert að svara með strax hann í einhverjum SMS-um og svona Já, ég reyndi að fekka ekkert númer hennar strax einu sinni Þetta var sko tók með alveg 2 ára frá númer hennar og hún var að ditta einhver aðra einhverja girl losers hlýtur að vera Vist að ég kom inn í þetta síðan en hérna síðan hérna fekk ég númer og fekk leifi í gennum samílaði vinkonu og veist, hann er virkað þá maður var eitthvað að fá númer í gennum eitthvað vinkonu til þess að veist, ekki að lægja maður sendir inn eitthvað svona þetta var ekki Tinder eða Instagram eða MySpace eða Facebook bara líka þetta er auðvitað í dag þannig sé, held ég auðvitað er að kynnast eða hvað, ef hún vill það ekki hafa hann alltaf bara svarað hann ekki til Facebook þannig. Já og þú veist, síðan getur hún sýnað líka sko. Það er óþægilegt þurruglega óþægilegt ég maður ekki lent í því hún, ja, örugglega samt já, bendir alltaf mikið jú, örugglega, já, þetta lítur að vera eftir því hort á hérna, gemsan því ég sendi en SMS sýnaði þetta og hún svarað mér ekki strax það er að sama trygg sko. Það er að sama, er basically gert í dag og það er gera í dag herðu, en hann vinur þinn sagði mér frá því að þú kynnist hvernig ber maður þetta fram Jorginho þegar hann er að koma þarna til Verona sem er eitt stærsti gæðin í Chelsea á sinni tíma eða ekki jú algjörlega hann, þú tókst svona svolítið á mótunum já ég er svona smá svona tók hann að mér í byrjun held ég skrúða perur í og já, ég er ekki með ljós heima þér hérna hann kemur til Verona bara 15 ára eða eitthva og veist, ég er bara með 20 evrur á viku já. Basically og býr inn á einhverju fjölskyldu veist, þetta er ekkit alltaf jók sko. 15 ára, mér varst erfitt að fara 20 ára eða 19, eða, jú, 20 já, hann fyrir 15 ára frá Brasilíu til Ítalíu Brasilíu maður og ég maður, ég kynnist honum þegar hann er 18 ára þegar maður, það var hann búin að fara okkar láni eitthvað sér í dýlið
og ég man bara hérna hann var að byrja að æfa með okkur í aðliðin og mér bara fannst hann bara góður, trullu góður og hann svona góðu gaur og sá bara hvað hann mikið metnað og hérna og ég byrjaði bara svona aðeins að hjálpa honum að taka hann að mér og ég man bara húst, fyrst skipt sem bönum að koma heim var að því að hann átti ekki pening til þess að fyrir interneti ég sem sagt en ég gaf honum netpungin minn en hann geti að vera allan á internetinu og tala hér fjölskyldinni í Brasilíu og svona og spesilík gaurinn, ég mani hvort ég skefur einhvern pening líka og okkur svona en, hú veist pældi, þetta ekkit alltaf fattar úr atvinnum aður og svo bara fara fullt í peningum og svo þetta bara the rest is history, sko Nei. Þetta oft bara, hú veist, ég mana hérna og hann fekk ekki sjensinn og ég átti ofalega gott samband við sem sagt þjálfaran minni Verona, bjó í sama hús og ég, bjó fyrir ofan mig þjálfaran. Já, ok. Og hann sem sagt svona kallaði stundum á mig upp og vildi fá svona álit hvernig hann ætti að stilla upp liðin og svona þetta, eða þú veist hann var bara, áttum við okkur samband og ég mani sagði bara, þú verður að láta hann Jorginho spila veist, hann verður að spila, ég man bara sagði hann verður að spila, hann er hrikalega góður sér ekki, þú veist, hann er hérna hann bara leggur sér því til fram og, svona, og hérna vandana gaf hann hún sjensinn og hann púaður í hann verið púaður í fyrstu tegum þegar leikja hann er ekki nógu góður og síðan er restin history Já, ekki, bara, ekki fyrir mann eins og mér sko. Þú er að já, segja mér hvað gerist síðan bara meikar hann við okkur er seldið til Napoli og stendur hos rosavel í Napoli og ég sé nú að seldið til Chelsea Fyrir held ég bara hva, 45-50 miljónir evra eða eitthvað og færur eiginlega ágætan pening fyrir vikið sjálfur. Búin að borga þetta tilbaka? Hann sendi mér netbunginu dag í posti. Nei, hann sem sagt, hann kom meina, hvenær kom hann? Hann kom fyrir 3 mánuðum síðan, 4 mánuðum síðan. Hann og konans kom með við tókum hringin kringu landið og Þú veist, fórum meina 10 daga saman í kringu landið og það var útlalega gaman og ég í góðu sambandi við hann, þetta alveg topp náungi, en hann, þetta svona, þú veist hard work pays off og hún gera það virkilega þú veist, mismunandi hvernig þú veist, leiðir menn fara en hann er á gjössan allt skili sem að hann er sem að er búið að gerast þér hann Já, þetta hard work pays off dæmi fyrir fótboltamann, hljóma svona eins og þú veist, þetta, þegar maður svona En maður þurfti að ímynda sér það, þá er það bara svona eitthvað, já, geðið fókusur á æfingu og hérna, bara leggur geðið mikið í þetta og kannski auka æfingar og eitthvað svona en þú veist, ég kannski gleymist að taka inn í myndina eins og hjá honum og þér er að þú veist, þú ert bara í landi, það sem fólk talar ekki tungumálið sem að þú kannt og þú veist, það bara svona allt umhverju, þú veist, öll fjölskyldaðin í öðru landi sérstaklega tíma sem varst ekki með net eins og hjá þér Veist, ég held að þetta sé, þetta snúist bara frekar lítið að leggja sig fram á æfingum og meira bara svona tolerita allt annað sem að gerast í bara venjulegu lífi þegar maður svona úti Já, þetta alveg klálega rétt pæling hjá þér af því að þetta basically æfingin bara næstu í lítill partur þú veist, síðan bara lífið eftir æfingu og hvernig háttar henni og ef þú allar ná einhverjum árangur þá, þú veist, ég ekkit að vera bara að gera eitthvað eftir að fattari. Þú veist, því ekkit að vera, það náttúrulega ekkit, þið ekkit glamur líf fattari, þú veist, þeir sem ná árangur, þeir eru bara, þeir eru, og ert eiginlega hugsendum með fótballta 24-7, þú veist, maður bara alltaf að pæla í þessu. Og þú veist, þetta, er þetta næs líka, þú veist, inn á milli og sérstaklega þú ert komin inn í borg, eins og ég við róna fattari, þá var maður bara komin inn í allt og búin að búa sér til sitt eigin tengstanet og eiga fullt af vinum og byrja að tala tungumál þá auðvitað verður þetta næs og þægilegt en það samt ákveðið svona adjusting time í að verði þannig og það ótrúlega erfitt að búa sér til þannig tengstanet fattaru sem fótboltamaður af því að svo er bara morgun getur við seldið þangað og þá ertu bara allir að koma nýja stað og þá bara herrið ok eins og núna hjá mér fattaru, ég komur nýja borg nýja stað, maður er svona ennþá að reyna átt að sjá koma sér fyrir og hvernig maður er að snúa sér í hinn og þessu þannig að hérna var ekki byrjað að koma hann sér vel fram við þig í Verona, þú fenn alltaf upp í A-deildina og það segir einhver stuðnismæður að þú hafi verið holdgerfingur velgengni liðsins undanfarin ár
sem er stór orð. Það er stór orð, það er gaman að heyra. Það er skemmtilegt. Já, ég held að hérna, ég var rosalega svona vel liðin hjá stuðningsmönnum. Ég var eini gaurinn sem var í liðinu sem var í séri sé liðinu sem fór alla leið, þú veist, sem að maður sem ekki í B-liðin þá var breytingar, þá var þessi hendi burt og þessi komin svo aftur þú fórstu séri B, séri A, þá var þessum gaurinn ekki taldið nógu góður en ég var held í einu gaurinn plus markmaðurinn, jú, sem var í séri sé sem fór síðan í séri A Það lítur að vera sætt fyrir þig Það er fattur líka svona það er klálega, þú veist svona skemmtilegt fattar og pælir í þannig að þeir hafi hugsi að Emil er byggt leiningunni sem eða var nógu góður til þess að spila síðan í sérja Og hvernig, ég, hérna, hvernig er það fyrir því að labba bara borgina, mikið aðdáendum og fyrst að við rónaði með svona heitt, hvað sem maður bara verðum ekki svona að labba saman borgina Já, er það, ekki? Það er hérna bara, maður fer alltaf þvílíkt góðar móttökur og hérna Já, já, þú veist, það er bara vel tekið móti með allstæðar, þú veist, á veitingastöðum og kaffúsum, maður þekkjum alltaf alltaf hana, þannig að þú veist, það er bara svona einhvers veginn að því að fólk mann bara þessum góðu vinnings en að momentum sem við áttum samanfattar og stuðnismenn er alltaf frábæri og hérna, þegar ég kem til Verona, þá eiginlega svona líðum eins og ég sé komin heim, sko. Já, ok. Það er bara svona eiginlega næsti meir en hafna fyrir það ég held að sé meira þannig í dag voru ekki komið með hérna eina ömmu þarna í kaffihúsinu á móti Jú, í Verona Anna náttúrulega, alveg yndisleg sko. Þú veist, við erum, þú veist á, við vorum komið tvær ömmur, eina á kaffihúsinu eina sem að hérna hjálpa okkur með börninu og milli og, veist, en þetta er bara, þú veist, að búa sér til svoleiðis er bara, þú veist, það er erfitt sko, í landi og nýri borg sem kannski þekkir engan þannig að Já, þetta, þú veist, fyrsti guðin sem ég kynnist yfir hún að er bara í ráttæki búð það sem ég að reyna að retta interneti heimi á mér, tala ekki ennþá alveg nógu í törsku, þá guðin sem er fyrir aftar mér rauðin eða eitthvað eitthvað, sér ég smá vesinn, sko, hann bara rest frá hann og kjöf herðu höruð, þú veist, hann fatta ekkert hvað ég var að byggjum, retta með heimi interneti og svo segir hann bara, blessa, ég heiti Kristján. Ég veit að hústinn að nýleif maður verið hún eða ekki ég sagði, jú, já, herru, svo bara þegar ég vantar einhverju hjálpi að vil fá að kaffi hann sján og bara hringir ég mér, númer mitt, skildið númer svo bara horfin og ég hugsaði bara, hvað engin til að þetta og ég vorum bæði bara í ás að bara, herru, húst, wow síðan þetta bara, var þessi guð bara besti vinnu minn ég verið hún hann kom í brúkupið og hann og konan hans en fattur þetta svona Svo þið skýti, maður fær bara maður þarf stundum að fá að senda engla til sín og hérna svo, úst, þú finnir hvernig það virkar í Ítalíu sko. Svo þarf maður bara að velja sér sinn kaffibar og það er bara, og bara svona heitu pottan í Íslandi sko. Já, það? Það er ekki með fólk fæsir kaffi, sósæleirar og úst, þetta er, það er rætt allt og það er kynnist svona fólki og hann að þú verður bara svona að finna endalsta kaffibar þú verður svona að finna þinn kaffibar þannig að Það er svona hverju eins og bor sem ég farið í farið ég alltaf að fundi minn kaffibar það eru alltaf hvernig mótni svo bara svona hvernig byrjar aðeins að hægt rólega svona þessu alltaf hérna hvað segir þú gott? Komist það svo bara, þú veist, svo byrjar maður að kynna stæði, skilur Og þetta er bara svona svolítið stemmingin á Ítalíu Já, þetta er svolítið stemmingin á Ítalíu Þetta er fallegt svo. Já, allir með svona lítið espresso bolla og þetta er bara þetta er ákveðin rómantík í sko. Byrjar að drekka kaffi á Ítalíu Já Nákvæmlega. Varst ekkert kaffi maður fyrir það? Enga mín. Ég drekki kaffi. Og maður byrjaði bara strax í espresso. Já, rótsterk. Já, bara rótsterk og hérna, kaffi er svona líklegast. Það maður myndi sé að maður væri með einhverja fíkn, neða ekki fíkn. Þetta er svona svolítið svona, vonuður einn af svona bestu tímundagsins að fara á kaffibarinn og fá sér einn góðan kaffi, sko. Já, partur á rútínunni. Það er alveg bara svona einn af toppmyndagsins, sko. En þú byrjaði líka að fá þér vín að nútið ekki? Maðurinn sem hafði aldrei drukkið? Jú, það er... Það breyttist aldeilis. Það er víst, já, ég var allir nú rosalur óreglu maður. ég hugsaði nefnilega tíðanbili að hérna, að því að sem sagt þau förum að hótið daginn fyrir leik, þá að vera að servera, þá megum við fá eitt glas að rauðvíni. Og menn voru svolítið að fá sér, að doktorinn sagði, já, þetta er bara slaka svolítið á og þetta er gott fyrir og eitthvað svona. Og ég man ég var ekkert að fá, ég hugsaði hvað ekki aftur er í gangi hérna maður. Og svo er auðvitað í daginn fyrir leik. Og hérna, ég mani að hérna, ég smakkaði einu sinni og meðast ekki gott. Og hérna, ég mani ég hugsaði bara, þú veist,
ef ég ætla þannig að væri bara svona drekka ekki ykkur snett ekki áfengi fer ekki að böl fylgistelpur og hérna ef ég ætla einhvern veginn að drekka áfengi eða rauðin, þú veist þá ætla ég ekki að gera að þau hættur og komin heim til Íslands og kynast einhverju þú veist, ruslvíni sko þá er bara best að byrja að smakka á Ítalíu og aðeins með kaffið fattar ég hugsa aðeins með kaffið þú byrjar ekkit bara einhver innað kaffi sko þá byrjar bara í ítölsku og espresso og hérna úst, eftir þannig að komið svolítið hot quality í kaffi og vín þannig ég hérna byrjaði svona aðeins að fá mér eða þú veist bara glas og úst, það er svolítið vítalina það er enginn að drekka sér fulla það er fólk er að fá sér að því að það er skott að fá sér eitt glas með matnum svo er það bara of búið skilur það er fattaru ég svo sem ekkit að, úst, klálega ekkit að því ekkit nema bara jákvætt og hérna svo hérna náttúrulega við tímanum fattaru þá kynnustu hann að vín bónda yfir Róna og ég og sonur hans erum og góðu vinir og við kjölfæri byrjuð að hérna flytja inn rauðin hinga til landsins og svo erum maður allir að byrja að láta fólk að drekka guðurinn sem vildi ekki myndi drekka en hérna það er þróað svolítið já það er búið að vera svona alls konar þróun í þessu genum árin en þú ert þá komin hérna upp í A-deildina með Verona og er það ekki bara næsta sem tekur við svona stóru verkefni er bara Evrópumeistaramótið í fótbolta er ekki bara komið að EM á þeim tímapunkti neða það er ekki ennþá því ég er alveg held ég sé búin að vera alveg 3 ár með Verona í 2 ár með Verona í A-deild áður en svo kemur EM held ég að því ég er síðan seldur frá Verona til Udinese og ég er leikmaður Udinese þegar við förum Já. Hvernig var, ég heyrði að Udinese þá var ég mjög vel eða svona mjög vel haldið utan um ykkur leikmennina flott aðstæða og Já, alveg bara þvílíkt ég hef aldrei spilað í hann flottum aðstæðum og já, svona vel það er bara húst, þú kemur upp á völl og það er bara hérna þeir eru með veitingastu uppi á vellina sem við erum lóndi borða hátíðismat og fjölskyldum að komi og það borða það bara allir frýtt og þegar komi fólki heim svona bara bauðst um bóð öll í hátíðismat bara rosa fýtt matur og þjónar og þegar komast með vini með þá kannski bara bóðið þeim rauðinsglas og svo komið þjónarinn bara með cappuccino fyrir þig og allt voðalega fínt og þú veist, svo fórstu bara niður og þar fórstu í treatment og þar voru með einhverja 12 sjúkaþalara þar sem allir bara sáu þvílíkt vel þig og svo eru bara með, veist, gufuböð ísböð heitt og kalt og svo eru með einhver baðkur, það sem þið nuttuð því ofan í baðkarinu með einhver svona með svona stút sem við kemur þrýsting sko, þannig að þú bara fórst þenni heitt baðið og svo bara og veist, maður hefði bestið alveg að geta sjálfur skilur eða þá bara einhver sendur með þér eða þú átt að nutta hann, þá bara liggur ofan í baði í hálftíma og bara allt getur þessar í kofera þeir bara hugsa út öll smáatriði fattari. Bara þeir leið bara, þú veist þetta var bara, hérna hugsa bara öll smá munaðu það? Já, þetta var næstu kannski of mikið okay. Við byrjum að kalla þetta Udinese spa í staðan fyrir Udinese fótboltaklúb en hérna klálega munar, af því að þú veist, klúba sem ég verið áður í og það er náttúrulega, þú veist, þeir voru með 6 velli og hérna fótboltvelli, æfingavelli og gátt alltaf breytt þú veist, ekki ekki nóg gott annað fyrir þennan völl og að það var bara svona allt til alls, fattaru og úst, fari í tjartir í hvernig einast út í leik bara, hú veist, ekki þess sem bara mætti þér og þannig að, já, okkur leið mjög vel þar á góð tími og það er þetta að spila á fersíðan á EM, mikið. Hvernig eru svona þínar tilfinningar gagnvart EM? Þú veist ekki að spila mikið þú hefðir viljað? Nei, ég hérna við EM að bara svolítið svona fyrir mig persónlega var að vonbriði en svona sem teamplayer þá var hann alltaf var þetta alltaf frábært fyrir liðið skilur en ég átti rosa þú veist, maður án alltaf ótrúlega erfitt þegar maður er bara keppnismæður og þú veist, þá var maður rosa erfitt með að vera alveg 100% sáttur og fyrir mig var þetta vonbriði ég var búin að spila held ég 7-8 leiki í undakeppni sem byrjulismæður af hvað 10 eða eitthvað ég var middur í 2 með eitthvað
Þannig ég átti svona góðan þátt með að tryggja liðinu á EM og var svona hálf svona fúllfattari að ég fekk ekki, búst, síðan kom ég bara inn og einu sinni í 20 mínútur alla kemna. Mm. Og átti þar þátt ég fengum eitthvað marka á okkur og móti Austurríki sem ég bara tók á mig ekki þess sem skilur hver gerir ekki mistu, eða þú veist, það bara alltaf þótt að ég var klálega ekki eini sökudóðugur, þannig að það ég ekki oft í fótbolta liðfæður sem mark og það bara einu hver að kenna og eftir þessa 20 minn það spila ekkert meira skilur og hérna það var alveg mér varst það bara drullu töff mér varst það bara mjög erfitt og hérna og svona pælir í mótinu sem ég var í þá hérna klukkan 2 um nóttu eftir einhver leikana og bara, veist, í pyrringnum sko, þá sendi ég message á Erik Bertrand Larsen sem skrifaði bókina skaraði fram úr. Nei. Þekkti hann ekki neitt. Ég bara vantaði bara einhver svona mental, því að hann ég var búin að komast að hann er svona mental coach sko. Ég sendi hann bara einhver svona línu, ég útskýrði hvernig staða væri, ég þyrfti að fá að ræða með eitthvað sko. Það var byngu fyndið, húst, og hann svaraði mig daginn eftir og áttum gott spjall, sko. Þið hefði ekki unnið saman áður? Nei, ég var búin að lesa bók, þetta hann ekki neitt. Í alvörinni? Það heyri bara í höfundi bókarinn? Já, ég sendi hann úr Instagram bara. Vel gert. Það var bara, þú veist, maður fer bara í eitthvað mót, skilur du, þannig er bara svona, maður er að reyna, hvað ég að gera, þú veist, þeir fiska sem róa, fattar, það er bara svolítið þannig. Og hvað hjálpar hann þér með? Það hann og ég töluðum alveg með mennt ekki, hvernig maður að tekla ég var að spyrja hvernig maður að tekla þetta þegar maður er ekki alltaf viss hvort maður sé að tekla hluti rétt. Hvað ertu að tekla þarna? Ertu að tala bara að díla við, þú veist, mental partin erfitt að vera ekki að spila neitt og EM og maður hefði vilja stærra hlutverk og hvernig, þú veist og bara ná mér upp úr þessu eftir EM ekki fara í eitthvað svona, þú veist pyrraða pakkafattaru úst hvernig á maður að díla þetta með landslið bara í framhaldinu og með minn fótbolta í félagsliði skilu, þetta bitni ekki á mér eitthvað, úst, að ég fara í eitthvað svona vera eitthvað þungur og pyrraðar fattaru sem maður var aldrei endilega ekkit að fara að vera, en bara samt einhvern veginn það er bara oft gott að fá ráð, maður úst að gott að tala að fólk og reyna að fá ráð úst, þótt að sé ekki kannski alltaf öll góð skilur, þá getur maður sjálfur með þetta hvort maður sé fattari, hérna, með og móti það sem að gæðin segir og við heitum stærli bara lengi í góðan tíma sko og unnum saman smá tíma en við hittumst aldrei bara tókum Skype fundi og þetta pingu fundi en samt gegja. Já, bara topp náungi og gæti hann hjálpa þér og hjálpa mér aðeins með að tekla mental party með allt saman. Hvernig vinnum maður í því, andlegu hliðinni í svona? Nei, þú bara einhvern veginn hérna, hvernig þú hugsar hlutina eða bara og hvernig þú tekur á fattar þekki um mótlæti og þú veist, mér aðst annarlega svolítið svona góður, þú veist, það var bara basically sem á svona einhvern veginn hættu svo væli, þú veist, það er bara næsta verkefni, hvert viltu ná hvað, þú veist, hvað langar þig þú veist, þú eru með skýrmörk hvað þú vilt gera veist, hvað, ok, nú er þetta búið hvað ætlar þú að gera næst, veist, hvað langar þig að gera veist, og hann svona setur fókusin á næstu skrif hvað, veist, og svo bara hvernig ætlar ná þeim skrifum og svo bara vinnum að rútur á því og hvert var þitt svona markmið og veist, mitt eftir það ég var fattar og mér langaði bara einhvern veginn að veist, ég var bara, ég ætla bara að komast í þetta landslið veist, mér langar að vera mikilvæg partur þar og það var útrúlega að því ég unnum svolítið mikið með landsliðana á þeim tíma og veist, að því ég talaði við hann á EMB akkurat og hérna já, þú veist, ég ætla að komast í þetta lið aftur og veist, mér langar að vera mikilvæg partur að þessu og hérna það er bara næsta verkefni, þú veist, það er að komast að HM og hérna og þú veist, og þau hefur komast að HM þá langaði mér bara að vera spil, mér langar fyrst bara ég ætla að vera liðin á HM mér langar ekki að vera eins og en bara benn, mér langar bara
ekki bara vera á HM, mér langar bara að standa með á HM og það var alveg bara búið að vera markmið svolítið lengi og hérna en hú veist já, þannig hérna og hú veist HM gekk svo sem ákveðlega hjá mér þannig sé Hvernig, ertu ferðið svolítið upp á hvað næsta level eða þú veist að mæta svolítið nýr Emil til X á HM þú veist að það fór allt samkvæmt plani, samkvæmt markmiðum í raunin já, já, ég var alveg bara búin að pæla í þessu bara þú veist, já, ásæðu vorum þannig að þú veist, fyrir HM það tók við bara snýrist ekkit annað en að þú veist HM þú veist, við hérna við vorum búin með hann að auper og sem hjálpa okkur með börnin og í ásaf bara þú þarft að vera lengur aðingur en þá bara verður þar og hérna þú þarft ekki að ágjöra við sem ég sé sem ekki hann heima og farðu bara ykkur treatment og svo bara voru við bara ákveðu minnstur skilur og bara borða hotlan og góða mat og það snerist bara allt að við ölluðum bara standa okkur hóðum og þetta bara teamwork algjörlega af því að þegar þú veist, maður klálega ekki einn í þessu, maður bara með fjölskyldu líka sem algjörlega á sama bandi og hérna já Þannig að þetta var bara hausinn og stefnum sett á HM Já, svolítið Breytir einhverju svona í þínu fari öðru en þessu, veist, ferði mataræðið eða Já, bara, þú veist nei, maður breytir, þú veist, maður bara reynir að gera alltaf eiginlega bara íktara ef þessi eins og er, en einhvern veginn reynir að, þú veist Svo er þetta líka náttúrulega bara einhvern veginn, maður reynir að fókusa einhvern veginn á mental game líka, að vera ready og undirbúa sig í huganum og allt þetta sem maður skiptir líka máli að, þú veist, hugsa, þú veist, bara sem maður gerir fyrir leiki, þú veist, og gerir maður enn meira því fattur. Maður bara gerði allt ykt, þú veist, enn meira sem maður vissi maður átt að gera og enn betur. Þú veist, þá vissi, og ég hugsa, ef ég ger allt enn meira enn betur enn yktar að þá að verja enn með tilbúin. Og ertu ekki frekar yktur fyrir? Já, þú veist, einhverju leiti. Í einhverju átt? Já, einhverju átt. Og þetta fer ekki, þú veist, þið ráða ekki þetta á garðan það sem hann leggstur, þið byrjaði bara að fara gegn Argentínu og þú ert inn á. Já, Argentínu, ég veist, maður bara, maður var alveg, þú veist, ég mani bara svaf alla, nóttina fyrir leikinn sko, hvað næsti ekki tværina til leik, maður er bara, þú veist, maður bara ég fann svo mikið fyrir þetta var að fara að gerast sko, og þú veist að kemur svona ákveðið svona stress eða svona bara nýma agan sem að maður fann bara, maður hef ekki bara fundið í langan tíma, kannski þegar maður var að spila fyrstu leikinn í Serie A eða eitthvað þegar maður er nýkomin upp aftur og er að spila fyrstu leikinn með heller svona Serie A kemur ákveðin tilfinning maður bara einhvern veginn, þú veist Ég veit ekki alveg hvernig útskýra, en greinlega mikið undir. Já, mér leið bara mikið undir og mér langaði bara að standa mig og hérna. Og við náum að gera játtifli sem var lótur að flott úrslit, sko. Og hérna svo er enda að spila ekki næsta leik því miður. En það, ég veist, ég er bara algjörlega virtið þá ákvörun. Það var ekkit vesinn, sko. Það fór vel á milli þín og þjálfur hans þá? Já, algjörlega heimi kom útskýri fyrir mér og hérna, það var eiginlega, skipti engu máli hvernig ég hefði staðum út að Argentínu, það var bara, það var bara svona smá gameplan. Ég veit eins og að HM, þá held ég að heimir og þeim fannst eins og þeir keirðu bara svolítið mikið á þessum 11 mönnum og þeir ætluðu aðeins að á HM að reyna að keira á kannski 14, á fleiri einstællingum, þannig að þessi ekki ómikið álag. Mm. En, og hérna ég held að það er svona smá pælingum svo alltaf annars fari í annar leiki ég er í 4-4-2 með tvo strækkar og hann útskýrði fyrir mig það bara og sagði við vestu bara að klára næsta leik ég er bara ekkert mál, þú veist hann þessi auðvitað fúll maður veit alltaf að spila en hérna ég er bara skildaleg ákvörðuna því miður þá veist, áttu ekki alveg okkar dag þar kemur það ekki hvort ég hef verið inn og ekki sko það bara, var bara ekki okkar dagur því miður og áttum ekki góða leikana móti nýkari sem var eiginlega ótrúlega sekkjandi gekk ekki alveg upp og svo kem ég hann inn í næstilega móti Króatí og þar voru bara ótrúlega óhefnir að mínum, veist, við hittum á þá fattar þegar var ekkit undir að þeir eru kominir áfram við þurftum að vinna en
og áttum alveg þvílíkt mikið að góðum færum í fyrirháleik náðum ekki að setja einhvern veginn boltaninn og svo einhvern veginn í stöðunni 1-1 hafði við líka geta skora undan að þeir skora 2-1 ég náttúrulega var algjör klaufinn að loka myndan að missa hann að hættulegum stað sko. Var svolítið svona sagt úr því sjálfum mig með það en hérna svo bara hafa hann búið eftir það svo bara hafa hann búið því miður við hefum vilja fara lengra en áttu svo ókislega góðan séns á því en hérna því miður Hvernig var þetta út í Rússlandi? Bara svona stemmingin í kringum að vera að spila á heimsmeistaramótinu voru þið alveg allir bara slakir eða og var ekki til dæmis bara eins og það var ekki mikil öryggisgæsla og svona bara í rauninni setting í kringum þetta Jú, það var alveg mjög mikil öryggisgæsla við vorum alltaf einhverjum hótelan mann ekki hvað þetta heitir eins og hvað það var þannig sé einhverjum stað það var ekkert mikið að gera fattari fyrir okkur og við við erum bara eitthvað svona chilla yfir daginn svo ræfing og en það á milli leikja ef maður einhvern veginn volið að pæla í þessu það einhvern veginn svona á daginn fyrir leik og leikdag, þegar við fljúum í leikina frá hótelunum sem voru með beysið þá finnum maður það háum í gangi og það það stórt það ekkert að hverjum degi og og við, Ísland á háum það alveg magnað og hérna það eins gott að gefa í þetta morgun Það ert ekki hlýtur að vera glaður með það að hafa fengið sens til þess að vera með í þessum pakka með landsliðinu fyrst þú ert búin að vera svona lengi og upplifa tímana tvenna í þessu Algjörlega og það bara eins og sé maður bara ótrúlega gaman að hafa tekið þátt í þessu sumar og bara klálega þakkláttu fyrir það og hérna svo langar maður samt einhvern veginn í meira þú veist, ef maður búin að finna einhvern veginn hvernig þetta, þú veist, EM og HM er það að koma aftur EM eftir þetta, þú veist hvað, 2 ár, 1.5 ár ekki spyrir mig sko. Jú, það kemur, jæ, ok þú veist ekki, það 2020 ok þannig maður fer að hugsa út í, þú veist, og ég ekki yngsti maðurinn hónum heldur, en þá fer maður bara svona, þú veist, maður langar að fara að þanga með landsliðinu og maður fer að hugsa hvað get ég gert til þess að vera alveg toppstandi eftir 2 ár Þú ert ekki að brenna út, þú ert bara ennþá með ástriðu Já, algjörlega, mér hausinn alveg skilur úst, ég eitthvað smá mitt núna eitthvað nýjan eitthvað, bólgur eitthvað en þú veist, það bara eitthvað sem kemur fyrir alla sko. Það bara ná þess úr mér og þegar ég næði því úr mér þá verið bara í toppstandi þannig að maður Þú ert ekki að koma með leið á fótbolta? Nei, enga megin og því ég finn svona fyrir að mér langar enn meira því ég veit að ég á ekki það mörg ár eftir sko. Stýtt maður sér fyrir að það kemur endir á þessu þá byrja maður að langa enn meira og þá ég finn að ég þarf að gera alveg enn meira heldur en að vera í toppstandi með kannski fyrir þú veist 10 árum síðan því að 24 fattur maður þarf alveg að hugsa öll atrið til þess að vera í toppstandi Það svona svolítið eins og það var líka ákveðin umfjöllun það hvaða var lítil umfjöllun þig og kannski bara svona svolítið þinn feril hvað það hefur lítið verið fjallað þau afrygg sem að er eiga sér stað hjá þér og þínum liðum finnst þér eins og að þú hafið þurft að sanna eitthvað meira en aðrir og það hefur oft eins og mér fannst það sérstaklega gerast á HM og nú er ég bara, þú veist, ég er áhorfandi á þetta ég veit ekki þetta en mér finnst alltaf eins og þessi talað að hvað Emil sé góður og að svona fer lítið fyrir því hvað þarf að hvað er að fara já, lítið já. Talað það já, einhverjum tímapunkti á ferlinu var ég svona smá pyrraðar eitthvað fannst ég ekki fá góðum fjöllum eða þú veist og litlum fjöllum veist, ég var kannski að spyrja í sérja og maður var að spila á móti Juve og hérna svo kemur í fréttunum já, þú veist þessi gauður skoraði í næstu deild eða þriðju deild í Englandi eða í Danmörku og svo bara kom ekki þetta ég hefði verið að spila fattori stórleika á móti Juventus eða fattori maður var eitthvað pæli í þessu sinni tíma en ég svona svolítið komin eða ef ég segi annars vegar ég hérna þú veist það eru þetta alltaf gaman að fá góð umfjöllun og þú veist það er auðvitað að fá rós og allt þetta og maður hérna mjög skemmtilegt en
Jú, ég kannski á tímabili ég var í landsliðinu í mörg ár að spila á kantinum og ég bara miðjumaður og ég reyndi að gera mitt besta bara skilur, maður kannski náði ekkert alltaf að spila upp að sér besta maður að spila út og stöða mínumati og hérna og fekk ákveðna gagginni fyrir það sem kannski bara eðlilegt líka kannski var ég ekki bara nógu góður í sem leikjum en ég held að leið og síðustu ár þá eftir eiginlega heimir eftir heimir tók í landslíðan þá bara leið mann bara að vera miðumaður í minni stöðu þá einhvern veginn fannst mér að sína öllum hvað ég gæti sko. Þá fannst mér eins og fólk fengið svona rétt að mynda á hvaða leikmaður ég væri af því að á Ítalíu, jú, Emil hana spila á Ítalíu en það veit eiginlega engin hvernig ég að spila, það ekkit sínt frá því hérna heimafatturu. Nei. Þannig ég var bara svolítið dæmdur fyrir að mína frammeistu hvernig ég spilaði á kantinu. Og það kannski gaf enga mér rétt að mynda með því síðan fór í Serie A í liði mitt og ég var bara að spila miðin og var að spila bara hrikalega vel. Þú veist, þannig að fólk svona einhvern veginn fekk ekki að sjá eiginlega hvað ég gat og þá kannski einhvern veginn hugsa eftir að já, það var kannski skýta, þú veist, fólk var ekkit... og svekka bara hvernig ekki rétt að mynda mér ég var bara að spila út að stöðu, kannski ekki alveg að spila nógu vel að því ég var ekki alveg það var bara ekki mín stað þannig að en eftir HM þá kemur aldeilis byrundir báða vangi hjá þér, það er lítið annað að tala eftir mótið en þína framistöðu þarna já, komið bara eða svona svolítið óvart sko. Já, já, þú, ef þessi alveg sér ég einhvern veginn bjóst ekki já, ég veit að ég stóð mig vel sko. En ég bara einhvern veginn maður bara svona komin að, þú veist, ég ekkit að fara að fá neina svona umfjöllun, skilur eins og kannski aðrir. Maður fór svona, já, sætt, þú veist, sætt þessu við, ekki sætt þessu við, maður bara einhvern veginn, það bara, þú veist, hef ekki fengið svona umfjöllun genið tíðina, en heldur betur einhvern veginn, fekk alveg að finna fyrir að fólk var ánægt með mig að háum, og það, mér varst að geta alveg við, mér varst að skemmtilegt. Og hérna, því að þannig fannst þetta leðilegt einhvern veginn eftir það EM að ég fekk ekki að spila og koma inn og eitthvað og þannig þátti einhvern markið þá veist, var svo einhvern veginn markmið hjá mér veist, ég verða einhvern veginn að fyrir sjálfu mér, ekkit fyrir aðra ég verða bara að bæta þetta upp fyrir sjálfu mér veist, ég verða einhvern veginn að fá tæki fráttið til þess að spila á stóra veist, á staðstæðsöginu sem ég ætla að háa mig sé, og að standa mig og það var alveg svona gaman að fá síðan út af því líka viðkynningu upp á það var alveg gaman þrótt fyrir að þú veist við hefum auðvitað vilja ná lengra sem lið og komast upp um þessu viðli Þið farum verið sá, þú endur á forsíðun á Sports Illustrated Já, það er reynda fyrir að háa Já, en já. En hann ágætis aðtekli í því Já, það var alveg klálega skemmtlegt, þú vorum hann nokkrir Ég held að hérna verðum hann ekki að ramma þá myndengt sjá inn Jú. Það ekki svolítið cool þannig sé ég myndi ekki dæmi og myndi ramma þessa myndin sko. nei, ég maður að sína hérna badnabötnunum pabbi var að fá síðan pabbi var ekki að fá síðan sport illustrið það var alveg, það, mér fasta mjög skjöld það er gaman, kannan eiga það einni mér var svolítið hérna, fallið það sem hún skrifar á Instagram hann eiðsmára, þessi gæi númer 22 og verður alltaf the main man Barcelona og Chelsea segir allt sem segja þarf þennan besta fótboltamann Íslands fyrr og síðar þýlíkur heiður að hafa fengið að spila með þess, Eiður Guðjónsson er hann, á hann eitthvað þáttið í að í, hvað sem var, bara svona innblæstrinum fyrir fótbolta á þér ég, bara alveg pothett, þú veist ég held hann að vera svona innblæstur fyrir marga unga fótboltasokka ég maður eftir hún þú veist, það til mynda mér sko, ég eða smáru komin sinni kranspinnskóla sem gest kranspinnskóla FH, þegar ég var sem sagt leiðbjörnandi í kranspinnskóla þá var ég að vinna í úlengamunni í kranspinnskóla FH kom hann í heimsón og heimsækja krakkarna sko, það mynda mér honum og svo hákom bróðir sem sagt, hann var á námskeiðinu og ásamt vinum þínu og þú veist, þá amma bara, þú veist þessi gauð, sko, hann er bara geggjaður, skilur svo fyndi, þú veist, eftir að ná maður að spila með honum og þú veist, þessi gauð er náttúrulega bara, að mínum áttu er hann besti fótboltamaður Íslands fyrir og síðar og hérna hann alveg, í gegnum landsliðsferilinn þá klálega, hérna
gaf manni hérna góð tips og á EM líka þá hérna vorum við svolítið saman á bekknum og hérna hann úst hann hjálpaði mér klálega svona mentali algjörlega í gegnum það sko ef við séð annars við vorum svolítið saman á EM sko með það og hérna vorum að ríja okkur annan í aukaæfingar og svo leis þegar á EM og hérna þannig að já, þú veist ég man bara að það var gott einhvern veginn, mér mjög gott að tala við hann þegar vorum með EM og ég væri þú veist, maður væri svona smá krísa að fá ekki spila neitt þannig að Eiður er frábarka, já ég geti kannski takkað hann fyrir það hérna Þú ert líka mikill fjölskyldumaður og hérna ég heyrði það frá svona fólki sem ég hleraði eins um þig að hérna, þú væri mikið í símanum og á öllum ferðalögum og ekki þá bara eitthvað að skoða Instagram heldur bara að tala við fjölskyldu og vini og svona halda þær í sambandi við það og hefur vist alltaf gert. Já, ég er alveg, þetta er jóka heldur sem strákanunni, ég er alltaf á þennan FaceTime sko. Já. Maður er bara með henni, ég er honum AirPods og er bara einhvern veginn að tala við alla einhvern veginn, maður er alveg heyrir. Það bara einhvern veginn, þú veist, þegar maður mikið á ferralagi og þá vill maður einhvern veginn bara vita að sé allir góðu heima og krakkanin sé í lagi og hérna, hvað það sé ekki allir glæðir og svo heyrir maður í mömmu og þú veist, ég er alveg örgulega svolítið í símanum og þetta bara svo mikilvæg þáttur að mér líði vel, vitandi að þeim líði vel, það er bara númer 1, 2 og 3 svo ég get einhvern veginn verið hérna veist, ég get verið hérna í svo landslýsakann rólegur þá verð ég bara að vita að það sé allir góðu heima annars það er alltaf eitthvað svona að bögga mannum að, en ef það er ekki allir góð þá bara leysum að það en þú veist, svo þegar ég er úti eins og þegar pappi var að lífi þá held ég að ringdum störu glá svona til þess að þrið svara dag Já, okay. það var bara gennum allan Þú veist, ég veit ég hvað sem mikið eittum í símreining á sínum tíma þegar var ekki komið þetta FaceTime, sko. Það er ekki sinn, það var eiginlega komið FaceTime á hann dó. En það var svona rétt nýkomið. En við eittum, ég var alltaf að heimina á símreininga bara fyrir samtölinu hann. Þannig að, en já, ég get alveg viðurkjönt að ég eigiði svona smá tíma heið fjölskyldu samtöld, það er alveg, ég tek það algjörlega á mig Þú tekur það á því? Já, ég tek það á því, það er bara Engin skömm í því heldur? Nei, ég klála lengi skömm strákanu svona þess að bökka, á ok, emmi síman á ok, skuldi, þetta er svona smá svona, emmi FaceTime Hvernig var það svo þegar að hérna, þú missir pappaðinn? Var hann mikið með þér í þessum bara í þessu ferðalagi sem fótboltaferillin er búin að vera? Bara ekki spurning bara frá byrjun, bara þú veist sem gutti og bara mætir alla leiki og þú veist þegar maður menn hingað og þangað og hérna þú veist, þannig sé líka í fyrstu árin, þegar maður er hinn í tóttinu á Malmi, þú veist maður einhvern veginn að reyna nákvæmlega bara að setja ljósin í gang og vera hjá mann einhvern veginn, þú veist, maður var svona næsti að bugast á Malmi árinu þá fannst mér þetta bara, ég bara saknaði mikið heim og vinanna og mér fannst bara alltaf erfitt að vera svona mikið einn þá bara, veist, kom hann út bara næstu flugvél einhvern veginn og bara, veist, að retta þessu veist, nei, þú verður einn áfram og veist, verður að konvinsa manna, veist, er þú bara veist, ég man þegar að því í byrjun bara næstu buga þannig að það segja, nei, þú bara færi góð íbúð, fáum okkur flottan bíl líka það var svo bílakalt sko. Hann er að selja mér hugmyndina sko, að vera áfram en við fengum okkur einhvern geggja hann kakka neitt sko. Ég kerði það með Ford Mondeo í Malmö en hann sjálfskiptur var bara fyrir bíl sko. ég gefi þessu sens að fór hann var svona alltaf að reyna veist, það, hann algjörlók hann kom sko mánaðarlega heldig til mín í Malmö hann var alltaf að koma út, hann var bara þú veist bara, hann hafði trú á að þetta myndi geta orðið eitthvað fattar. Hann var ekkert íþróttamaður eða fótboltamaður sjálfur? Ekki neitt, sko. Hann bara smiður og vann í álfurinu og veist, hann rosalega mikið áhuga fótbolta, en
að hann hafði aldrei, þú veist, hann hafði aldrei æft eitthvað mikið fótbolta þegar maður yngri, nei, held hann hefði alltaf æft, hann bara uppenni sveit og hérna, nei, það eins og segi, hann samt bara svona gaf klálega allt sitt í þetta og eða var einhvern sér eitthvað, þú veist, manni var úlingur einhvern sér að það þurfti að komast í læknis og það var úr særið að fá tíma og hann alveg stríndi hann og hann var einhvern veginn að reyna, þú veist, þú ert nobody, þannig, þú ert ekki neitt nafn og ætlar að ringja hann og fæða einhvern lækna tíma á Íslandi, einhvern sérfræðingum og hafa það bara því lítið vesinn, þeir mánuður eða eitthvað tíma og hann alveg bara, það er bara allt, þú veist, það var ekki tími í tvo mánuði, þannig hann, þú veist, gaf sér allan fram og rettaði síðan, gaurinn flýtir við þegar gaurinn sem að var smiður og vann í álverinu fattu það er þú veist hann bara klála hann fór alla leið með mér í þessu algjörlega og hérna kom alltaf til okkur veist, líka með því kynist á þessu og veist, þá var hann var bara alltaf að koma út hann kom örgulega út annað hvernig mánu líka yfir hún hann var alltaf og hún fannst að bara klála auðvitað alltaf gama líka og hérna, húst og þegar hann var ekki að koma heim, þá vorum við í símanum og veist, það var oft hann bara, veist, ég var alltaf inn að tala aftur við pappa og Ása bara byrja vast ekki að tala að pappa en fyrir kortari. Hvað er þetta, þú veist, hvað geti ég sagt meira? En þú veist, allir góði en þetta var, þú veist, við vorum í mjög góðu sambandi, sko. Og hvað gerist þér? Hann syns að þetta greinist með brískrapa minn og það verður bara svona hálgir að verður bara heimsendur í fjölskyldinni sko, það gerist og hérna, svo bara á 7 mánuðum er hann bara farinn, þetta er rosa stutt baróta það finn alltaf bara í krabbamein sem við ferð og en svona brís, krabbamein er vist rosalega erfið og er líklegast eitt erfiðasta eða bara, já, er resta krabbamein og rosa fljótt að gerast og hérna, þetta bara var særvitt og er ennþá fattur, en alltaf bara að bara sakna sallir í fjölskyldinni, mjög mikið Hún lest flúra þessa mynd á framöldleginn. Já, hún er alveg frekar velgerð. Mjög velgerð. Þannig að Gunnar er alltaf mjög góður að flúra, þá má ég að það. Ég ætla bara að koma reitt að þetta ég ætla bara að hafa hann en svo hann inn. Já, hitt búið að bætast þið eftir? Já, hans bætast þið eftir. Hvað ertu með úr? Komið ljón hérna? Já, ljón og engil og önnur börnunum og kossinu með Ásu og Marie May og Marie May. Einnig þetta búið núna, sko. Ég hættur. Segir hann? Það svo leis, staðfest. Sports Illustrated fór síðan komin á öxlina? Já. Þá segir það. Já, sport, já. Set hann á. Já, þetta er komið gott í bilið. Þú er samt, hérna, áður en ég sleppir, þú ert að fara að komast upp á hótel, það sem er líðið best. Já, frábært. Hérna, þú ert trúaður. Já. Og alltaf ber maður það upp eins og það sé eitthvað svona, já, þú ert trúaður. En ekki að þú sért eitthvað, hérna, trúbóði eða svo leis, en þú ert svona trúaður örgul en meðal Íslendingurinn. Já, þetta er alltaf sem að kemur upp, sko. Og veist, þetta er svona spurningana sem þetta eru. Ég sé trúaður og hérna ég bara alinn upp á hérna kristilegu heimili og já og ég bara vanur að fara í kirkju og sunnudöfum með fjölskyldinni sem bara síðan maður var barn og bara strákur og veist, ekkit allt þegar maður strákur og maður er ekkit alltaf ekki eitthvað að maður fyrir kirkju sko, veist, það er ekkit eitthvað en svo einhvern veginn bara svona byggist þetta upp inn í manni að sjálfum sér þú veist það er ekki það með sagt að þú fer í kirkjum sem barn og þá eru bara trúaður að þú veist mynd alltaf eitthvað trúa svo bara einhvern veginn finnur þetta sjálfur og svona þetta er bara svona ákvörðun sem þú tekur veist, vil ég trúa, ég ætla ekki trúa þú veist, mér finnst einhvern veginn alltaf að ég svona hugsa þetta alltaf einhvern veginn undir að vera út það er engin milli við vera mínum mati það er svona þessi er rosalega trúaður, er mjög trúaður og þessi er svona 90% og fyrir mér er þetta bara annarkvæmst, ef maður bara trúaður og trúum aður ef maður trúir ekki og ég er klálega í hóknum sem trúir sko og ég held að hérna það er náttúrulega eitthvað sem að allir viti einhvern veginn
Af því ég fari alltaf í hérna hvítasunnikirkjunum mína fjöldar fyrir það er halda allir að það sé bara einhverjur halleluja hopparar og eitthvað svoleiðis í gangi þar en það bara venjuleg kirkja sem að trúir á Guð en já, þetta bara stór partur af mínu lífi og bara eitt sem mikilvægasti ef ekki sem mikilvægasti og hérna hefur mikið inn í minn feril klálega að segja, þú veist, ég hef alltaf sagt þú veist, og minnst ég alltaf að endur taka mig með allt, að þú veist, ég hef sagt þetta svo oft, sko að hérna eins og með þetta Hellas við Rónadæmi þú veist, að ég hef farið þangað en ekki til hann Cesena sem að sér, já, síðan fellur Cesena og þeir eru ekki til í dag sem klúbur Já, ok bara gjaldþrota og eitthvað En ég var sendur þarna fattur, að ég fóð þarna og ég vil meina að það hafi verið, úst, ég trúi því að líf mitt sé fattur hérna leitt að guði fattur ég svona við ég hún útskýri, hann sendi mig á þá staði sem að ég á að fara á stundum skilum maður ekki af hverju en það er alltaf einhver svona lærdómur sem maður lærir af því held, ég þetta er bara sem ég trú ég átti bara að fara þarna enda, þú veist, síðan einhvern veginn var þetta algjör blessun þetta hella sig rónamúf og hérna já, eins og segja, þetta hefur bara spilað mikinn þátt í mínu ferli En gerir það líka, þú veist, eins og þú vorum að ræða heimsmeistramótið og fara á hana móti Argentínu og þetta er engin smávegis leikur og engin smávegis leikmaður sem að þú ert að fara gegn og endalega mikið stress og talar að sofi lítið tvær nætur fyrir er það okkur svona innri samræður við Guð sem hjálpa eða svona trúin hjálpar hún í einhverjum svona momenti það sem að mikið er undir og... Já, pothett eða þú veist, ég klálega beðið fyrir leik og en þú veist Messi kannski hefur líka beðið fyrir leik en hérna ég er mann, þú veist, undanfæri fyrir landsleiki hef ég alltaf veist, ringt í Ég prest inn upp í fíl og við höfum beðið saman í genu síma, þú veist, mér er bara svona gott. Þetta er bara andlega þáttunni skipti bara máli í þessu og það gefur mér mikið og ég er bara, þú veist, ég er ekki að byggjum að við vinnum leikin eða, þú veist, maður bara byggjum enda á varnuslu og battar þetta og, þú veist, minni fara vel og allt svo leiðskilur. Það er bara einhvern veginn að gefur manni svona smá svona eitthvað ákveðna ró líka í stressun, eitthvað ákveði jafnvæði kemur á mann og það er það sem ég finn. Og hérna ég klálega fór mér bænin áður en ég hitti Messi sko Já, það er svoleiðis Hann signiði sig áður en löpun á völlin Hann signiði sig, ég fór mér bænin í huganum ég er alveg mann eftir því sko Bá hótel líka og þannig að svo er bara spurning við vinnum að þeir vinni eða báðu þeir mér Hjæltan með Argentinu, hjæltan með Íslandi Já, það er bara góð spurning Allan, hann var neutral í þessum líka allan. Já, pældi því að þú ekki beðið maður Það er bara 1-0 Argentinu Nema svo veit maður ekki, baði einhver annar íslensku leikmaður Baðst þú fyrir leiknum? Ég baði ekki fyrir leiknum, en Það sé ekki einhver annar sem er að laumu byðið þarna meður í liði. Það hlýtur, ég veit ekki, það góð pæling. Hvað myndirðu segja að væri það mikilvægast í þínu lífi núna? Er það að standa sig á Ítalíu? Er það að fara á EM með Íslandi? Er það fjölskyldan? Er það trúin? Þú ert bara að lenda alla þættina. alla mikilvægastu þættina. Já, við öllu bara. Það er bara FaceTime. FaceTime, AirPods. Góð er þessi ekki fyrir Apple. Nei, hérna, þetta er bara allt mikilvægt. Þú veist, fjölskyldan er alltaf bara mikilvægast. Þeim líði vel, þá líði mér vel. Núna bara mikilvægast að ná sér heilan, veist, ég smá bögg hérna, smá meðsli að vera að ná þessu algjörlúr mér svo ég geti einbind þér 100% að mínu að vera í 100% standa með mér vel með mínu félagslið þá kemur restinn svolítið svona að sjálfu sér eða fattar í kjölfærið að því að langt þú stils að maður hjálpi landsliðinu til aðeins að komast á EM þá það þarf maður að vera í góðu standi með fjörarsliðinu sem maður getur komið það inn í landslið þannig að það er svolítið svona
það er svona verkefni næstu mánaða, myndi ég að segja, fram að sumri. Vera heill. Heill heilsu og spila þrjusu vel og láta fylskina leiða vel. Hljómar, göfugt, markmið. Þú er mitt, ég sá deildir hérna, og þetta svona hljómar eins og sko, hljóma svona bara, ég veit ekki hvað lýsingur er yfir þetta, en þetta er svona eitthvað fullkomni tengdasonurinn væp yfir þessu. Bara þú veist, góð fjölskylda og vera heill og trúinn og allt þetta. En þú ert svona, ég sá deildi líka hérna, einhverjum svona gildum sem að LeBron James var með um daginn. Ja, flott gildi. Já, einmitt. Og ég svona hugsaði... Hvað var það? Það var bara að vera að tala bara þetta gæi sem er veist, ríkasti íþróttamaður í heimi, mest successful, búin að vera með sömu konunni síðan var veist, 16 ára og... Þú veist, ég svona, ég sá tengingunum þarna á milli, var svona þetta voru þeir hlutir sem að þú valjúaðir og fannst skipta máli. Þetta mætti segja að ég og LeBron hefði væri með algjörlega sömu hérna, hvað segir maður? Mánaðlega. Nei, það eru mjög langt það svo, sömu gildin alltaf hvað þetta var. Ég, þú veist, já, ég bara, þú veist, það hugsaði einhver, já, hann er bara eitthvað búlsýða þessi gaurin, hann er, þetta er ekkit svona, eða fattu ég ekki að ég maður sé eitthvað perfect eitthvað þannig, enga veginn, þetta eru bara mín gild, þú veist, ég held að, ég var hugsaði, þú veist, ég held að einu sinni komið út kjaftasaði mig, okay. Þú veist, þú finnur ekkit kjaftasaði út mig, þú veist, ég held að kjaftasaði komið að því það er fattur í oft eitthvað svona, í gangi en samt kannski fullt að kjáta sögum eða rauka sér kjáta sögur ekki rauka sér en úst, ég held að ein ég veit bara um eina kjáta sögur sem hefur komið um mig. Ertu með hana? Og ég með hana. Hvað er með hana? Það er eina kjáta sögur sem ég var, byrju, er Emil bara að sofa hjá einni konu? úst, þetta er fattaru hvað, byrju, er hann einna manna konur? Úst, það er bara kjafta sagði hann um mig skilur einna konu maður einna konu maður já. Og þú veist, er hann bara þannig að fótboltamenn er ekkit eitthvað bara þú veist, það er eitthvað svona stundum svona eitthvað slæm ímyndu fótboltamenn þeir eru bara, þú veist minn og þessum að halda sig spaðar og eitthvað svona þess að hann alltaf bringa þetta upp sko. Þess að hann bringa þetta upp í þínu þeirna fullta peningum og bla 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 bla, bla. Það er ekkit allir svoleiðis þetta er bara alls konar kjafta þess að vera um fólk sem að eiga rétt að sér og eiga heldur klára líka enga rétt að sér en eins og segi, þetta er eina ég held að sé ástæða fyrir að sé ekki hans kjafta sér um mig þú veist, að því að það væri ekki held ég hægt að búa til eitthvað kjafta þú veist, þú setur því aðstöður og til þess að láta verða að kjafta sér en það er bara mjög erfið með mig, en eins og segi fótboltamenn eru ekkit meiri drullusokkar, minnst þú oft svona einhvernig vera svona einhver ímyndi að fótboltamenn oft, já. Heldur en bankastarfsmaðurinn eða þú veist, flugmaðurinn eða, þú veist, whoever Þetta allir. Er líka bara svolítið sviðsljósið og svona, sko. Já, þú veist, það eru bara allir fattar, það eru, þú veist, það eru bara góðu kæðir allstaðar og síður eru náttúrulega líka bara, þú veist drullusokkar hér og það er bara allstaðar Þannig að ég vil meina allavega það bara, eins og segi, það er bara að vera að reyna að búa til einhver svona kjafta sér oft um einhverja fótballtakaði sem að er bara algjört bullshit, sko. Ein sagan þig sem fer líka svolítið on the low, það er að þú söngst í þínu eigin brúðkaupi. Það er rétt að þér. Og það er kjafta sér. Og spilaður og gítar. Önnur kjafta sér. Já, enn önnur kjafta sér. Það er sönsa. Hvaðan kemur þetta? Ég hef ekki að það mér óra fyrir því að þú verir að þenja raddböndin. Ég spila hans og gítar, og synga aðeins, þegar, en ég er alltaf að synga ekkert í fyrir hvert sem er. Ég held ég að fyrsta gigið mitt sem ég tók var í ammæli á Jónu Ragnari, no. Fyrir framan þá alla, fyrir framan fjöldan, þá gæði taka lagið. En hérna, já, ég tók lagið með Páli Óskari. Já, hann bakkaði þau upp. Þú hefði getað skytið alveg á því og hann hefði bara... Já, það hefði... Ég sem sagt við tókum duet. Þannig að ég spila á gítarinn, ég tók fyrsta versið, tókum síðan the chorus saman, hann tók annað versið, svo bara endur við það saman. Var Mónika á hörpunni eða? Nei, hún var ekki, það var bara... hún var þannig samt, sko. Aha. Já, hún var í brúköfu líka. Hún, því hann tók líka einhver tvö önnur lög, sko.
Þetta var, ég var ógeðslega stressaður enda. ég ekki talið við ekki það, það var bara 200 manns í kirkjunni og þetta var alveg svona Guðið að hlusta sko. Já, það var stressmátt, ég veit líka, þú veist ég, það kom svona eitt klúður sem að engin fattaði nema Jón hefur heyrt það til dæmis og tónlistamaður eða svona eitthvað svona tónlistafattari örgla það var ég mani tók einn stengi, vitlega stengi og bara svona shit, en þetta er eins og neinn áfram og þetta gekk svona ákveðlega smúð fyrir sig sko, Geði. En ég var alveg klála að ég svitnaði og stressaðist alveg fyrir þetta. Hvað er til að glamra svona sjálfur á gítarinn og syngja? Ég er eitthvað, þú veist það er bara eitthvað svona hitt á þetta sko. Ég fíla, þú veist hvað var ég, ég tók hérna, ég fíla tíma upp svona Damien Rice og Jack Johnson og allt þetta skilur svona ljúft og gott á gítarinn. Einfalt, bara rættir og gítar. Já, rættir og gítar. Ég fíla svona akústik en hérna þótt ég hlusti á alls konar núna, ég hlusti á allt sko. Það sem ég með þess að hlusta núna er diskurinn að íslenski rapparann er Huginn. Já. Það er góð diskur á stofnum. Mjög góð diskur á stofnum. Ég er alveg til að rósa núna, hann á það skilið. Var eru til að taka það í fullri kirkju? Hérna, nei. Aftan eða eitthvað og netusmjörn myndi bakka upp? Ja, með þér, nei, hvernig hvað. Hetjan og hverfinn. Hetjan, já. Það var eitthvað. Akústik. Akústik hetjan, ég á það alveg eftir, sko. Það kemur í daginn. Ja, algjörlega. Á þenni. Herðu, síðasta pæling, spurning, hérna, út að mér finnst mjög aðdánavert að vera atvinn íþróttamaður og þora að leifa þessu að bara spilast, bara að hérna, það sé ekkert ákveðið og þú ert að spila á móti mönnum sem að eru flestir að elta sama draum og þú og spila með hann í mönnum líka og bara að, þú veist, að leifa lífin eitthvað en að spilast út og þú náttúrulega gert það með guð þér við hlið en er eitthvað svona sem þú hefði vilja vita, bara sem aðeins yngri drengur, bara svona að þetta verður allt í lagi eða varst alltaf bara til í þetta og hérna lifði bara lífin að spilast út eða var eitthvað svona sem að Emil í dag hefði vilja lauma að tvítugum Emil annað en leiðbeiningar að ljósapernum. Já, þetta er góð spurning sko. Meinar þá ef ég vita eitthvað þá kannski ég fari eitthvað aðra átt eða þú veist meira bara svona sko nei, ekki endilega ekki skrifa þetta undir en meira bara svona einhver lífsráð sko eitthvað svona sem að þú hefur lært. Þetta er alveg, þetta er djúp spurning. Nei, það er bara að skilja það eftir í... Já, in silent. Já. Sko. Ég veit það ekki alveg. Ég, hérna... Nei, ég held að, hérna... Ég held að sé ekki með neitt, ég held að þetta eins og þetta er búið að vera, þá var þetta eins og segja klálega, bara búin að láta þetta er búið að vera bara svona hvað segir maður ég er búin að go with the flow með þetta skilur allt saman, með lífið og boltan, í heild sinni og hérna það er ekkert sem ég vil breyta það er ekkert sem að þetta er samt bara svona einhvern veginn að vera alltaf í einhvern veginn þú ert bara í momentinu sko þetta var svo djúp spurning, ég ennþá að melta hann sko. Fyrir ekki þetta er samt alltaf góð sko. Ég er ekki ég ætla að hugsa þetta ég hef ekki fengið spurning ég hef að senda hann á því fyrir ég er ekki minn eina spurning að senda fyrir hann þátt þannig að þetta er búið að vera bara svona gott spjall en ég á aftur að hugsa þessi spurningu samt það sem eftir að degi já það er þannig ekki. Þá er ég sáttur senda þið svarið já það ekki ég kannski læt svarið fylgja intro lesu upp eitthvað Instagram message svo þér já það er móta herðu Emil takk kærlega fyrir að koma hingað til mín og spjalla og ég vona innilega að eftir svona 1.5-2 ár að fólk stömbli kannski á þetta viðtal og svona herðu já honum tókst í enn eitt skiptið að gera það sem hann ætlaði sér EM já það er markmiðið núna nei gangið vel með það, gangið vel með leikinn á mánudaginn, gangið vel með hnémeiðslin og guð blessið. Takk alveg fyrir það, sömu leiðis. Takk fyrir. Ertu
góður. Þá er þættinum í dag lokið. Kæra þakkir til sponsora þáttarins, Joe and the Juice og Origo. Þangað til næst.